Mo invit zot pou sa vandredi la, le 24 avril, 4h30. Nou pe fer enn nouvo e-dialog lor enn lot tem ki apel Mindset enn antreprener. Nou pou koz lor diferan size lantreprenarya. Me sirtou, ki zafer ki drive enn antreprener, enn anplwayer, ki ena kom diferans avek enn anplwaye, ki manier zot reazir, kifer enn antreprener, li drive par enn pasion, li drive par enn anvi de sikse, ki ena dan so lespri, ki manier li azir, kifer kan li tonbe, li kone li bizin dibout, releve imediatman, e sa pa fer li per, defet, li pa enn problem pou enn antreprener. Tandis ki enn anplwaye, li per, li ena enn frayer fer erer. Enn antreprener, li drive par so rev. Si li pena rev, li pena enn lanbision, li bouz tipa tipa. Me avek enn rev, li planifie lesoz pli fasilman. Enn antreprener, li think different. Li pans diferaman. Enn antreprener, li pans dabor travay, kas vinn apre, se pa so priyorite. Dan sa peryod COVID-19 kot nou ete, avek bann difikilte ki pe atann nou divan, nou bizin prepar nou inpe plis, mo pe koz pou bann kamarad antreprener. Me sirtou bann zenn antreprener, ikonpri bann ansien e bann egzistan. Me ena boukou zenes antreprener inn kontakte mwa depi kelke tan pou gid zot, ki zot kapav fer, dan ki sekter, nou pou koz lor tousala. E mo pou ena kom invite nou kamarad Kevin Thiruvengadam, lekonomis. Nou pou ena Deepika Ragoo, enn zenn etidian de Liniversite de Moris ki pe terminn zisteman, an esperan li terminn sa lane la, so kour antreprenarya. E enn lot zenn, Meghna Ragoobar, ki'nn demar lantreprenarya dan le wellness ek eco-entrepreneurship, nou apel li, depi plizier lane. Be, se son mes invités e nou pou koz ansam. Nou gete ansam ki manier nou kapav esanze. Pou ena enn lot zenes, Julien, ki pou rezwenn nou. Zot pou kapav poz zot kestion, nou pou sey reponn otan ki posib. Mo les Meghna dir zot de parol. A biento. Bonzour, mwa se Meghna de Holistizen. Mo invit zot vandredi a 16h30, kot mo pou intervenir lor enn live lor The Entrepreneurial Mindset, kot mo pou koz lor mo veki, mo resanti ek bann readaptasion ki mo pe bizin fer an se moman de konfinnman kouma enn antreprener. Mersi. On est live? Bon apremidi, bann kamarad. Donk, set apremidi, Smart Citizen pou koz avek zot, avek mo bann invite, lor ki ena dan latet enn antreprener. Antreprener, so mindset. Lantreprenarya deza, an de mo, se enn metie ki drive par lapasion, ki drive par dedication, li drive par bann dimoun ki zame aksepte perdi. Mo ena azordi, mo trwa invite, se Deepika Panchoo, Meghna Ragoobar e Kevin Thiruvengadam, ki pou akonpagn nou, ki pou aport so bann konsey antan ki ekonomis. Nou pa pou tro tarde pou demare. Alafin, nou kamarad Bipin Ullman pou intervenir, pou pran zot bann kestion. Donk, napa ezite, poz zot bann kestion, nou pou sey reponn otan ki posib. E nou pou ena enn lot zenes ki pou zwenn nou, se Julien, ki enn etidian an marketing, ki pe terminn so letid sa lane la, e ki osi anvi vinn enn antreprener. Li fer bann demars, li pou rakont nou so bann difikilte, et cetera, e nou pou diskite. Vwala, vwala. Bon apremidi, lezami. Koman sa va? Bon apremidi. Bon apremidi. Donk, mo koumans par Meghna Ragoobar. Meghna, wi, to'nn demar lantreprenarya apre to bann letid, il y a 7 ans à peu près. Donk, ouais, 7 ans, 8 ans de cela. Vwala. Donk, explik nou kifer se swa. Meghna, li dan enn domenn tre spesial. Li antreprener dan le domenn du yoga, du wellness, tou seki lie ek lanatir. Li konekte du matin au soir a lanatir. Nou trouv li souvan pe perform ou pe donn so bann kour lor Facebook. Donk, explik nou enn tipe, kifer sa swa la, Meghna, kifer to pa'nn al travay dan enn labank, dan enn liniversite, parski to fer enn MBA par rapor a ledikasion, si je ne me trompe, e to pe fer enn PhD aktielman. Kifer sa swa difisil e pa enn swa fasil antan ki anplwaye kelkepar? Antan ki anplwaye kelkepar. Mo panse, premierman, li vinn boukou lor mo personalite, li vinn boukou lor mo upbringing, lor fason ki mo'nn grandi. Mo'nn grandi avek bann paran vreman liberal, ki'nn vreman les mwa fer seki mo'nn anvi fer, les mwa explore inpe momem, bann zafer ki mo'nn anvi. De laz de 4 an, mo mama inn fer mwa aprann bale, dans klasik, natasion. Donk, mo'nn grandi avek enn, mo panse, enn mindset ki pa konvansionel. Donk, kan ou grandi avek enn mindset ki pa konvansionel, ou nepli konvansionel dan ou latet. Koumadir ke as a young adult, ou nepli konvansionel. Me malgre sa, mo'nn swiv mo parkour kouma tou zenn, mo'nn fer mo letid, mo'nn fer mo BSc, mo master, la mo pe antam mo bann resers, mo doktora. Me mwa, antan ki personn, mo panse ki mo enn dimoun ki mo kontan lib, mo kontan liberal, mo pasione par seki mo krwar. Donk, vwala, kouma to ti pe dir avan, Dave, pasion, se enn zafer ki drive enn antreprener. Mo ena pasion dan seki mo krwar, mo ena pasion pou limanite, mo ena pasion pou laplanet, mo ena pasion pou le bien-être. Donk, mwa, mo'nn sey gete kouma mo kav met mo pasion antan ki enn servis pou limanite. Parski seki drive enn antreprener osi, kouma to finn dir dan to video trailer, se ke antan ki antreprener, nou ena enn bi pou fer kelke soz de meyer pou bann dimoun. Nou pa la zis pou gagn larzan, gagn enn saler par mwa, me nou la pou drive change, nou la pou transform bann zafer for the better, pour le mieux. Donk, se enn tipe sa. Apre, osi pou viv mo mision. Parski seki mo fer, mwa, antan ki antreprener, atraver mo konpagni, donk, mo amenn bann dimoun dan lanatir, mo fer zot konekte avek zot mem, zot et, pou zot bien-et, anmemtan fer zot pran konsians ki bienfe lanatir ena pou donn zot. Donk, se nek kan amenn zot dan lanatir, ek se nek kan zot konn sa bienfe ki lanatir ena pou donn zot la, se la ki zot pou trouv linportans osi protez lanatir. Nou trouve kouma mo'nn travay pandan 7 an, 8 an dan le domenn anvironnman, avek enn ONG ki mo ti forme avek bann group de zenn, de kouma mo'nn kit liniversite, pou ki mo'nn travay pandan preske 6 an. Be, ek mo'nn fer boukou de pledwaye osi pou protez lanvironnman. Donk, seki mo'nn realize, se ki la raison d'être de lanvironnman ki fer dimoun polie, ki fer nou ena otan emision de karbonn, se parski dimoun inn dekonekte avek lanatir au fil des années. Donk, la raison d'être de mon entreprise, se vreman reamenn sa koneksion la pou ki dimoun respekte lanatir tel kel. Donk, pou mwa, se ki mo pe viv mo mision lor later, dan enn sertenn fason, atraver mo antrepriz, mo pasion, ek mo pe esey amenn sa dan lavi bann dimoun. E la, dan sa peryod de konfinnman, kouma to pe resi al dan lanatir, virtielman? Donk, enn bonn kestion, parski mo panse ke mo enn bann antrepriz ki'nn boukou afekte, kouma boukou antrepriz par sa moman de konfinnman la, parski mo servis, li depann boukou lor konekte bann dimoun. Setadir, there's no social distancing dan mo bann evennman. Nou bann evennman, se ramenn dimoun ansam, ramenn zot dan lanatir. Donk, kouma to finn dir osi, bann antreprener, zot ena sa pasion ki mem zot tonbe, zot personalite inn devlope tel kel, ki kan zot tonbe, ninport ki defi ena, zot bizin releve, zot bizin refer fas. Kan mo'nn aprann ki efektivman ena trwa ka de COVID-19 dan Moris, sur le coup, kouma tou dimoun, kouma tou imin, mo rapel mo mama vinn dan mo lasam, ti preske 10 er aswar, parski ti tarde pou gagn konferans de pres sa zour la. Li dir mwa, "To kone, gagn trwa ka Moris." Mo santi mwa pe tranble. Mo'nn gagn sa lemosion la. Me apre landime, mo'nn resezi mwa, mo dir, "Non, se larealite, se enn larealite ki nou bizin fer fas." E kouma sa epizod la, boukou fwa, mo'nn gagn bann moman de ba dan mo lavi. Mo'nn gagn bann pitfall, kot sur le coup, li fer ou kiksoz parski ou enn imin, ou ena emosion, me apre kelke minit, apre kelke zer, mem le landime, ou resezi ou, lev ou, ou dir, "Non, me se enn realite, be ki mo bizin fer diferaman pou kapav fight sa sitiasion la?" Be lerla, mo dir, le landime, mo leve, mo dir, "Be ki mo kapav fer pou keep mwa busy?" Enn zafer, mo kapav amenn dimoun dan lanatir. Deziem zafer, mo metriz yoga, mo'nn aprann fer yoga. E donk, mo dir koumsa ke mo kapav koumans fer dimoun konn plis lor mo lantrepriz pandan sa moman de konfinnman la, an atandan ki nou revinn a leta normal, omwin mo kone ki mo fer, mo pa'nn res san nanye fer, mo fer enn travay deryer. Donk, mo kree, mo lans mo YouTube channel, kot mo pe partaz mo konesans lor yoga, me dan enn fason teorik, parski mo realize ke bann dimoun, ena boukou bann, se enn bonn soz ki ena boukou de prof yoga ki pe donn bann kour gratwi an lign an se moman pou, koumadir, ed bann dimoun dan sa moman de konfinnman la. Donk, mo dir, be mwa, be, mo pa amenn le kote teorik pou ki dimoun konpran enn tipe le kontex di yoga, a la baz, se kwa. Donk, sa se enn aspe. Deziem, mo kree enn group ki apel Modern Yogic Teachings with Meghna, kot mo partaz bann sertenn ti astis di yoga ladan. E trwazieman, mo koumans travay lor tou mo kote social media de mo konpagni. Mo Facebook ti demann enn rebranding, mo Twitter, mo paz LinkedIn, lor LinkedIn pou mo konpagni. Donk, mo sey koumans pran sa moman la ki kapav, mo pa ti pou gagn letan fer li dan enn moman normal. Donk, mo sey restriktir mwa, mo sey retravay, remodele mo business model, mo servis ti depann lor enn kontex. E la, mo dir momem, be la, nou dan enn moman vreman kritik. Maybe it's the worst case scenario ki pe arive an se moman. Donk, kouma si mo ti ena pou refer bann zafer, mo ti pou fer bann zafer diferaman, pou ki demin, si ena enn zafer koumsa, oubien pli pir, mwin pir ki arive, ki mo pou kapav pa otan afekte ki mo afekte an se moman. Donk, mo retravay mo stratezi. Me toulezour, mo pe santi mwa, an se moman de konfinnman, travay boukou plis ki mo kapav travay pandan moman ki pa ti ena konfinnman. Mo etone, mo pe dir sa Kevin taler la, kan nou pe koze avan sa live la, ke mo pa'nn trouv sa 35 zour la, 36 zour la pase. Mersi, Meghna. Mo kapav rasir twa, depi konfinnman, mo trouv mwa pe travay 50 poursan an plis, toulezour. La, zordi la, se mo trwaziem konferans ki pe fer. Donk, de lezot, sete prive dan diferan group. Très bien, très bien. Deepika, toi, tu es étudiante à l'Université de Maurice en entrepreneuriat. E mo konpran ki to deza pe travay, to deza ena enn lexperyans d'antreprener, tout en étant étudiante. Bravo pou sa. Bien tigit fer li. Bizin organize enn matier letan osi, e li pa si sinp. Rakont nou enn tipe to lexperyans, Deepika. E kifer to fer sa swa, al fer enn letid lor lantreprenarya, se enn BSc, si mo pa tronpe, alaplas to al fer informatik, lalwa, finans ou whatever. Bon, vedir kour a Liniversite de Maurice, se BSc Management, minor Entrepreneurship. E larezon pou lakel mo fer li, se, ofet, depi primer e mem segonder, mo ti trouv mwa mo ena bann leadership traits. Vedir, mo trouv mwa mo anvi fer enn manier mo rod enn solision pou tou problem, mo ed bann leres, epi mo toultan pe rod amenn enn zafer inovativ, kreativ. Alor, mo dir, a liniversite, mo anvi fer kelke soz de diferan. Epi depi tipti nou res tande ki to bizin aprann bien pou to gagn enn bon travay. Zot tou dir sa zot zanfan. Be dan sa pe esey pursue sa dream ki anvi gagn enn bon travay la, dimoun toultan swazir enn zafer ki fasil ek enn zafer ki zot pou happy dan enn short term selman. Zot pa panse ki apre sa kapav koz enn inpak lor zot. Me pourtan, si zot swazir enn zafer ki hard to make and hard to fulfill, oubien zot enn zafer ki kapav o debi zot gagn happiness la, me in a long term, zot pou gagn li. Si zot resi sanz sa mantalite la, oumwin zot esey pans dan lot perspektiv la, zot pou trouv zot ki zot pe tom dan bann karakteristik d'enn antreprener. La, mo deside ki mo pa anvi travay 9 a 5, mo anvi vinn mo prop boss enn zour. Alor, entrepreneurship is the best suited for me. E kouma mo dir, wi, mo pe travay ansam an kolaborasion avek enn kamarad. Konpagni se nom se Veggies Gallery Co Limited. Ofet, nou enn broker de vegetables and fruits ki nou ti panse pandan konfinnman nou pou pas par enn kriz. Vi ke nou nek deliver a lotel e mem a bann sipermarse. O debi, sipermarse partou ti an total lockdown, nou dir, be, nou pa pe kone ki nou pou fer la. Me, vi ke bann antreprener, zot la pou pran bann risk, E nou ti deza prepare pou sa, parski kan nou pe demar dan le biznes, tou antreprener deza kone ki wi, demin mo kav pou tonbe, me mo bizin fini rod enn solision pou mo kav remonte. E efektivman, pou nou remonte, nou dir, nou fer, nou rod enn nouvo solision. E solision la, se nou kit enn zafer ki daily routine ki nou ti pe fer, vedir deliver bann lotel e tou. Nou dir kifer nou pa esey ed anmemtan bann dimoun e mem nou biznes ansam. Alor, la, nou aksepte, nou dir, nou koumans fer livrezon a domisil. Odebi, ti te an form de pak, parski nou osi, nou nouvo dan le biznes. An 2018, nou demare, e mwa, an 2019, mo rezwenn lakonpagni. Nou pe dir, nou pa vreman kone, oubien kouma pou deliver sa, nou tousa, nou pa kone. But, once nou koumanse, pena arete. Ek efektivman, pandan sa konfinnman la, nou trouve ki konpagni pe fer, pe gagn plis an term de demann e tou. Parski dimoun bien rar, mem pou al enn sipermarse, kanmem pe gagn lalis a tel alfabe pou ale, dimoun parfwa pa anvi mem riske. Alor, zot pe prefer sa vinn kot zot devan zot laport. Alor, se alor ki nou, nou dir ki, wi, nou esey ranplas sa. Li ti enn demann sur le marse ki Veggies Gallery inn fulfill. Eski to fer, to pran to bann komann online? Wi. Nou bann komann anlign, pou linstan, vi ke, kouma nou dir, nou fek demare, nou pankor ena nou prop website. Alor, li lor Facebook, nou pran tou nou bann komann via mesaz de Facebook. Ok. E nou deliver dan 2 zour, me selman, vi ke a la kontrint de permi pou kondwir e tou, nou ena pou, nou kapav deliver, vi ke mo sitie dan le nor momem, nou ena drwa deliver ziska Port-Louis inik. Dakor, donk to deliver dan larezion nor ziska Port-Louis. Dan le nor ziska Port-Louis, vedir inpe Pamplemousses, Rempart, Kouyrati, Terre Rouge, Baie du Tombeau, ziska Port-Louis. Tre bien. Bon, be, sa se seki mo adore ek bann antreprener. Kan ena enn problem, kouma Megna inn dir, bizin reshuffle, bizin reorganize, fer so plan B inpe plis lor yoga. E Deepika inn trouv enn loportinite, e finalman, wi, e mo pe sipoze ke the business is growing. Yes. Anfet, se sa la mem ki nou trouve ke poukwa li inportan det enn antreprener. Ke la mem nou mem nou deside kouma nou anvi amenn sa sanzman la. Parski bann employees kapav parfwa zot ena enn de lide, me zot per pou voice it out. Me pourtan, si nou mem nou pe get nou prop antrepriz, nou kapav fini dir ki wi, nou anvi amenn tel sanzman. Se nou ki pou pran tou ladesizion. Se nou, nou independent. Pena personn pou met presion, dir, "Wi, to bizin fer sa travay la, to bizin fer le." Nou pena sa. Nou take everything, nou travay sirtou avek pasians. Si ou ena enn antrepriz, nou bizin ena boukou pasians. Parski sa, li ed nou mem. Boukou dimoun, si zot pena pasians la, koumansman zot pou desi, zot pou dir, "Ayo, mo pa anvi fer sa." Fini fatige. Me si nou persevere, nou ena pasians e sirtou lapasion, kouma nou tou nou pe dir, ki vreman bien inportan. Si nou ena sa, pena bare. Donk, mem, kouma to ti pe dir taler la, travay 9 er a 5 er, finalman, se kwa le rezilta? 9 er a minwi ouswa 9 er a 3 er? Bon, mwa personelman, mo travay minwi a 2 er dimatin, parski mo pran tou mo komann sa bann ler la. Lalivrezon, se direkter ki fer. Vi ke mo dernie ane e mo ena pou prepar pou mo lexame e business plan, mo fer, dan leres letan la, mo fer plito sa. Mo konsakre li a plito fer mo business plan. Parski si nou pe fer entrepreneurship a Liniversite Moris, se pa kiksoz kouma zot tou fer, se enn disertasion. Se pa sa ditou. Parski la mem fini koumans montre nou ki nou pa diferan, nou bizin pans dan enn diferan fason. Alor, pou sa, se nou kree enn business plan e sirtou, nou business plan, li pa bizin as previous ones. Nou bizin amenn nouvo zafer touletan, bizin ena sa sans de kreativite, inovasion la, ongoing. Alor, si nou pe kapav aprann sa a Liniversite Moris, e dayer, nou bien lucky ki nou pe gagn sa, parski oparavan pa ti ena sa, aktielman li ti ferme e inn reouver, vi ke a Moris nou pe anvi ankor bann emerging entrepreneurs sirtou. Alor, Puis, pourquoi pas entrepreneurship? Tre bien, Deepika, mo felisit twa. To'nn fini vinn milioner? Pou kouma mo pe trouv koumans biznes, mo pa pe get li on a financial term, mwa. Mo plito get li kouma mwa mo feel, mo happy or not. Dayer, mo bann paran touletan inn montre mwa sa, zame nou gete komie kas to gagn, gete ki fer twa kontan to fer. Pa oubliye sa, kan to fer enn zafer ki to kontan, otomatikman lot la, la si vini. Bien kontan to dir sa, Deepika, parski se enn tre ki bien komin avek boukou antreprener. Travay avan, wi, pitay apre. Pa kone ki to panse lor la, Meghna? Wi, mo toutafe dakor, sirtou ki mwa, mo ti dan le domenn de l'ONG avan, donk kisannla pa konn sa plis ki mwa. Efektivman, se nou pasion ki drive nou e se sa, se sa. Travay avan, li vinn otomatikman apre. Li vinn otomatik, apre mo panse se sa lenerzi ki nou degaze dan nou biznes la, se sa osi ki amenn sa reveni la apre, parski nou pasione, efektivman, nou pou fer nou best pou ki larzan la rantre par limem. Mersi Meghna, mersi Deepika pou lintrodiksion. Kevin, mo pa kone ki to panse, hein? Avek le de zenn fi ki la, ki pa kouran dan de metie tre spesifik, e enn ki ankor etidian, ki sakrifie kelke par. Dave, anfin, mo panse petet avan mo rant ladan, parski toulede inn fer enn expoze tre, tre interesan, mo ti pe bizi met bann not pandan ki bann la pe koze. Me avan, Dave, petet avan mem mo rant dedan, mo ti a kontan poz twa enn kestion, parski bon, dabor, mo remersie twa, parski depi de, trwa semenn, mo pe vinn lor to platform ase souvan, lor bann diferan topik ki siper interesan e ki mo trouv sa dan le point de vue de demokratizasion d'informasion pou le piblik, e sa nou pe trouve ki teknolozi pe zwe enn rol inkrwayableman bien dan sa kote la. Me mo ena enn kestion pou twa dabor, Dave, setadir, la rezon ki fer to pe set sa up, e ki fer SME, ki twa to kontribision dedan. Petet mo ti a kontan swete ki dimoun konpran inpe ki twa to rol ete dedan, kwa, dabor. Sorry, mo avoy twa enn kestion. Mo kone to avoy mwa enn kestion, se... Ale, pa fer nanye, pa fer nanye. Donk, enn antreprener, li la pou pran risk. Ben, voilà, voilà, exactement. Mo'nn tom dan sa bin dantreprenerya, gagn 22 an, vreman par azar. Zame mo'nn prepar mwa, mo'nn form mwa pou mo vinn enn antreprener enn zour. Mo'nn fer mo bann letid inzenieri, teknolozi a Paris. Mo'nn gagn lokazion travay enn 3 an edmi, 4 an. E mo ti desid rant Moris. Mo'nn travay dan enn lantrepriz e answit dan enn deziem lantrepriz. E sete vreman par azar. Vreman par azar, se ki, an gro, la deziem antrepriz, bann direkter ti pe vann lakonpagni alepok. E mo pa ti anvi pourswiv le semin avek le nouvo aksioner. Donk, mo ti ena enn swa, swa mo retourn travay an Frans, ou sinon, ben, pran le risk fer kiksoz. Fer le risk fer kiksoz. Mo pe koz twa an zanvie 99, kan mo ti demar, kan mo ti kree mo bwat. Ti ena enn loportinite. Loportinite, sete le debi de linternet a Moris. Donk, lefet ki ena enn nouvo bezwin, parski bann lantrepriz ti pou bizin konekte zot a internet, e anfet, dan larealite, sa bann lantrepriz la, mem pa ti kone ke se sera leur besoin, ke se sera enn zouti ki zot pou itilize toulezour. Me kan nou, nou dan sa domenn la, nou kone 2 an, 3 an, ki pa pou ena swa. Ninport ki lotel, ninport ki lizinn, ninport ki minister pou oblize konekte ladan. E personn dan Moris pa ti dan sa metie la. Donk, a se moman la, kan mo'nn kree mo bwat, mo ti a kat, sink. Apre, nou'nn avanse peti a peti, hein, me selman, mo pe koz domenn informatik e teknolozi tre pwinti, ben, enn PME dan Moris ki demare, ben, li al demar kont bann konpetiter, kouma tou sa bann gro bwat, bann gro konglomera ki ena dan Moris. Mo mem ti pli ti pti Joe par rapor a tou leres ki kapav imazine. Donk, sete tough, wi. C'était tough, se, mo rapel, alepok, mo pa'nn gagn saler pandan 6, 7, 8 mwa, roughly. Me mo priorite, sete ki mo bann anplwaye gagn zot saler. Pou ki travay grandi, travay avanse, to krwar touzour dan enn rev e to krwar ke lelandime li pou meyer. Me pou sa, to bizin fer zefor. Mo'nn ekout Deepika ki'nn dir, minwi, 2 er dimatin, li pe travay. Ba wi, parski saler la, to kapav fer kiksoz. Se pa enn travay 9 er, 5 er. Mo'nn ekout Meghna ki'nn dir osi, li oblize trouv enn plan B. Sinon, ferme, roul, aret an plas. Donk, li pa zis pasion, li boukou de kouraz. Boukou dimoun pa kone ki se enn travay sakrifis pandan le premie zane. To fer enormeman sakrifis. Donk, pou reponn to kestion direkteman, Kevin, donk, depi 99, mo'nn kre labwat, nou'nn avanse, tigit par tigit. Me se, kan to tipti, to bizin, deza to boukou pli azil, me sirtou, to bizin trouv bann nis pou to res an avans par rapor o marse, pou to res an avans par rapor a lakonpetision. To bizin vinn avek kiksoz ke to mem premie ki'nn amenn sa. Pou fer enn ti anekdot, hein, donk, ale, nou pe koz le debi de l'internet. An 2000, 2001, ba, mo ti premie dimoun ki'nn amenn internet gratwi pou le sitwayin. Mo ti ena enn magazin, nou apel li, lari du Vieux Conseil a Port-Louis. Ben, nou ti pe donn internet kado apre 4 er edmi, kan labwat ferme. Bann dimoun ti pe kapav itilize, dan samdi, et cetera. Me, sak lane, to bizin amenn kiksoz de nouvo ki permet twa keep ahead, parski lezot pe kopie seki to fer. Donk, to bizin gard to, tu vois, to lavans. Ben voilà, c'est comme ça qu'on a avancé. Absolument. Donc, voilà. Bon, pou reponn to kestion, kifer PME, kifer mo pe fer sa bann deba la. Bon, PME, deza, mo'nn travay, avan mo rant Moris, dan enn bann pli gro lantrepriz an Frans, donk dan le group petrolie Elf, et cetera. Me spesifikman dan le domenn de lasante e lafarmasi. Me otour de sela, otour sa domenn la, to ena plizier kiksoz. To aprann fler, par exanp. Mem si mo dan domenn linformatik. Donk, dan le sid de Lafrans, ena enn landrwa ki apel Grasse, odesi de Nice, kot ena bann fler tre spesifik pou fer bann parfin. To aprann ki kan bann pwason mor dan Lasenn, larivier an Frans, hein, a Paris, ki zot fer avek sa o nivo transformasion. E se sa ki vinn dan bann, le demwazel la, dan bann zel, lakrem, lot, lot la, hein. Donk, to aprann boukou kiksoz. E avek letan, 20 an, 22 an, azordi apre, to trouve ki tou seki to'nn aprann dan lepase, zame to perdi li. Li itil a enn moman done. Seki fer ki, an 2016, mo'nn koumans interes mwa plis, pa a mwa, me o sekter de PME. E se la mo'nn koumans travay avek bann diferan asosiasion de PME, konpran bann difikilte, ki manier kapav ed sakenn sorti, fer diferan asosiasion travay ansam. Mo'nn fer sa esansielman dan lavil de Rose-Hill, Beau Bassin. Voilà, voilà. Donk, pou reponn to kestion direkteman, lor kifer sa bann deba la, ben, dimoun bizin kontigne aprann. Absoliman. Tel az, mo ankor pe kontigne aprann. E se enn partaz dexperyans, an fet, ki fer ki, ok, si dan sa deba ki nou pe fer mintnan, dimoun aprann 1% ladan, ben, se deza sa gagne pou zot. Mersi, mersi Dave. Bon, mo krwar ke mo'nn ekout zot trwa, an fet, e sorry, mo'nn amenn twa dan sa deba la, Dave, larezon ki fer, parski osi, se ke zot touletrwa, an fet, ena bann pwin komin. Par exanp, kan mo'nn ekout Meghna e Deepika, toulede inn dir, par exanp, zot inn grandi dan enn lanvironnman ou zot, mo krwar Deepika inn dir so paran liberal, E ou Megna ki dir, e ki Deepika, li dir, par kont, so bann paran inn ankouraz li toultan pou think outside the box, setadir sorti dan bann norm. Norm, sa ve dir kwa? Norm ve dir, par exanp, mwa, zot dir li taler la, setadir norm, zot bizin al lekol, gagn bon sertifika, rod enn job, e 8 to 5 ou 9 to 6 ou whatever. Hopefully, dan 30 an, zot gagn pansion, et cetera. Sa se the norm. Bon, the norm la, mintnan, is it a good norm or is it a bad norm? Personn pa zame vinn dir, hein, eski li good or bad. Ok. Mwa, mo trouv enn pwin ki interesan ant le de, se ki dabor, premie pwin pou mwa, se ke nou pe trouv enn gender parity dan Moris ki manke, parski bien souvan, nou enn sosiete ki drive istorikman par bann zom. Si nou get dan le parlman, se mazoriterman bann zom. E mo krwar enn taler la, avan mem nou koumanse, mo pa rapel si se Deepika ou Megna ki dir, dan parlman, mo krwar ena zis trwa madam dan bann pozision kle, et cetera. Kan nou panse dan Moris, nou ratio of men to women is almost 50-50 e tou. E osi lefet ki, kan nou get atraver sa kriz COVID-19, nou trouve ki, par exanp, bann pei ki zere par bann fam kom premie minis ou premie minis ou prezidan, se bann pei ki zer sa kriz la bien pli bien ki bann zom. E ki montre petet mem enn prezidan kouma Donald Trump ki zer le pli gran pei an term de PIB, de pwisans militer, me ena boukou pou aprann avek le fam prezidant ou le fam premie minis, kwa. E mo panse nou, Moris, nou tre alaryer, hein, o nivo de gender parity. E mo swete ki sa vinn enn topik, petet enn prosin deba kot nou prim enpe bann fam pli devan. E mwa, mo panse mem, petet mo pou radikal, mo panse la solision de Moris, enn bann solision de Moris, I think should be kot nou gagn plis bann fam ki vinn antreprener, nou gagn plis bann madam ki vinn dan la bann direksion de bann konpagni ou mem dan bann konsey d'administrasion di sekter prive osi, kwa. Se enn swe ki mo panse pou amenn boukou de bien pou Moris. Bon. Apre, ena bann pwin komin ki zot dir, ki mo totalman dakor, par exanp, se, zot dir, par exanp, bizin enn rev, bizin enn pasion, bizin enn pasians osi, e ke the good point ki zot dir, se ke toulede, dir, zot pa pe galoup deryer money first. Zot pe galoup deryer seki zot amenn to la kontribision a la sosiete. Par exanp, Megna linn koz o nivo so wellness, enn lot dimoun, par exanp, ti kapav dir, ba, mo atann enn mwa ou de mwa apre lockdown, epi mo reouver biznes la kouma ti ete avan. Be non, be, linn dir non, be, linn koumans fer bann trik online, linn rekoumans get so stratezi, linn remodel so biznes model ki deza ena. E la mem soz pou Deepika, ki ti kapav dir, be, mo asize, mo atann kan bann lotel pou ouver. The good thing, Deepika, se ke, as we speak today, we don't even know kan bann lotel pou ouver dan Moris. Alor, petet ti pou bizin atann boukou letan, ki ti pou fer twa petet al potansielman an fayit. Me twa, to pran enn loportinite pou trouve ki ena enn lot marse, ena enn lot nis ki to readapte twa, ki ena enn demann la, e ki petet la, evantielman, sa pou vinn petet to main market, hein, mem apre lockdown. Petet ki se marse la li bien pli gran ki zordi to pe target, ki prinsipalman otour la rezion ou to abite dan le nor e tou. Bon. Apre, ena osi lefet ke, bon, mo panse dan zot DNA, parski kan mo ekout zot de, bien sir, Dave osi, ena sa dan so DNA. Nou bizin konprann zafer, dan lemond, ena plis ki 7 miliar dabitan, e ki pe kontign grandi. Me ena very few in the likes of Bill Gates ou bann non ki nou kone, par exanp, kouma Jack Ma, et cetera. Bon, sa se enn filial, setadir ki bann antreprener, nou pa gagn zot par milie, par miliar. Erezman ki la sosiete mondial, erezman ki dan la sosiete Moris, ki ena bann antreprener ki pe kree bann biznes, ki pa pe give up, parski, bon, ena boukou dimoun kapav dir, be, swa mo atann enn job, ouswa mo atann kiksoz arive, e bien souvan nou atann e nanye pa arive. Par kont, zot, zot pran zot destin, zot pran zot destin an me. An plis, dan enn sitiasion ou, an se moman, kouma zot kone depi plis ki 5 an, nou pe trouve ki ena enn ogmantasion de somaz o nivo bann zenn de mwin ki 25 an. Sa sif la, li ti apepre, mo krwar, 18 % an 2000, 17 % an 2008, 2009, e ki lane dernier, le sif de bann somer aze mwin ki 25 an ou 24 an, inn vinn 25 %, setadir li pe ogmante sak lane. Ok? E la, nou trouve avek lakriz ekonomik, nou pou gagn ankor bien plis somer ki pou vinn lor marse. E mo espere, atraver seki zot pe fer, ki zot biznes thrive, ki zot rekrit ankor dimoun, E apre osi, mo espere ki bann lezot zenn osi pran inisiativ kouma zot, zot pe fer. Setadir ki ena enn marse pou bann antreprener e ke business, anyway, it takes time. Parey kouma Bill Gates, li pa'nn vinn miliarder de jour au lendemain, hein. Li pran li plis ki 10 an ou mem plis pou li kapav vinn seki li vini. E mem pou bann lezot miliarder atraver lemond. Bon. Mem si lefe ki zot dir, zot toulede, ki zot pa drive par larzan. Bon, sa se enn pwin ki interesan osi, parski dan sa COVID-19, nou pe trouv enn mindset osi ki pe sanze. Setadir, ena boukou dimoun ki ti pe galoup deryer karyer, ki ti pe rant dan le sekter prive ou ayer, ki drive par larzan, e ki la, COVID-19 pe fer nou tou asize, reflesi ki model nou pou resorti. E mo krwar, lefe ki zot toulede zot dir, zot drive par happiness, ki enn pwin inportan, mem o nivo di pei. Eski nou kontign mezir nou performans di pei o nivo PIB ou GDP sak lane, ouswa nou bizin fer enn mix de happiness index? E la, zot mem, zot pe fer sa a zot level. E mo panse petet ena zafer ki nou bizin fer, se kouma nou vinn include happiness index dan nou bann benchmark pou le pei an antie, kwa. Bon, mo aret la, Dave, me anfin, an gro, seki mo anvi dir, se ke toulede, ena bann pwin siper komin, ena bann tre, tre komin, e ke mo dir zot bravo, seki zot pe fer, e I think we need to see more youngsters kouma zot, ki emerz depi sa kriz la, e osi lefe ki lateknolozi pou empower bann youngsters pou pran bann business opportunities ki petet bann ansienn zenerasion pa pou kapav pran parski zot pa otan konekte ki zot, zot ete. Alor, zot ena enn lavantaz, sa zenerasion la, e ki mo swete ki sa zenerasion la vinn drive boukou business in the next 5, 10, 15 years. Mersi, Kevin. Ben, zisteman, sa lemision azordi, ki fer, nou pe fer selwi-la, parski ena boukou zenes ki kontakte mwa depi kelke tan, ena ki kone ki zot pou perdi travay, ena ki fini perdi travay, ena ki nepli ena lespwar pou gagn travay a kour, mwayin term. Donk, avek Meghna e Deepika ki kapav partaz zot lexperyans, sirtou a bann zenes de Moris, hein, ki pa kone ki pou fer dan le semenn e le mwa a venir, ben, motiv zot. Sakenn ena enn konpetans. Tou dimoun ena enn skills kelkepar. Ki manier, kan plizier zenes ki ena bann diferan skills kapav ansam kree enn biznes? Aret kont lor gouvernman, lor otorite, lor sesi, nou bizin dibout lor nou prop lipie. E le de ki son la, Meghna e Deepika, zot desid dibout lor zot prop lipie. Me zisteman, enn kestion ki relie a seki mo pe dir. Meghna, mo konpran ki to travay toutsel, to tousel anplwaye dan to konpagni pou linstan, e Deepika, zot a de, se sa? Donk, tou antreprener aspir pou grandi. Kan nou grandi, la nou bizin pran dezanplwaye. Ok? Eski zot ena kit plan for growth? Dan ki letan? Kouma zot prevwar enn tipe lesoz par rapor a lagrandisman de vot antrepriz? Meghna? Oh, Meghna, to tann mwa? Wi, mo ti perdi koneksion, mo panse la, mo regagn. Vas-y. Ouais. Donk, to kapav repoz kestion la, parski mo perdi koneksion enn minit. Dakor. Donk, an gro, ouais, to tousel anplwaye de ton antrepriz pou linstan, se bien sa? Eski to ena enn plan pou grandi, pou anplway dot personn? Ok, e ainsi grandi to lantrepriz. E lamem kestion apre a Deepika. Donk deza, pou koumanse, wi, se vre ke mo tousel ki pe zer lantrepriz a plin tan an se moman. Me a note ki mo ena enn pilie de freelancers ki travay avek mwa an se moman. E kelkepar, an se moman de COVID-19, parski mo antrepriz, enn antrepriz nouvo, enn antrepriz ki kree an 2017 e ki koumans operasionel an 2019. Donk, mo pran zis bann freelancers, donk kan mo ena bann evennman, se lerla ki mo pey zot dapre le travay ki zot fer. Ek mo panse, si mo ti ena pou donn enn advice bann zenn antreprener ki pe demare, e kot mo realize ke mo pa'nn fer enn move swa, mo pa'nn anplway personn, anplwaye, parski boukou dimoun anvi ena enn kontra travay kot zot anplwaye, parski sa rasir zot. Me antan ki enn antreprener, mo panse ki nou bizin osi tre, tre prevwayan de la sitiasion. E ke mwa, mo prevwayans, se ke mo enn nouvo antrepriz, mo pa kav permet mwa inzekte pou anplway enn dimoun omwin le premie 3 an dan mo antrepriz. Donk, seki mo'nn fer, mo'nn gete, mo'nn analiz mo antrepriz, mo'nn gete ki mo antrepriz bizin antan ki servis pou li devlope. Dapre sa, mo'nn sey gete si mo kav contract bann outsource, bann freelancers pou ki zot fer bann travay la. Me, of course, a la long, antrepriz la grandi dan 3 an, dan 5 an, parski mo ena lintansion grandi li, mo enn fighter by nature, mo enn dimoun ki pa give up. Donk, mo ena lintansion grandi li, fer li expand. Donk, efektivman, kan le moman veni, dan 3 an, 5 an, mo pou bizin anplway dimoun, sirtou pou la gestion de ladministrasion, de la kontabilite, parski li pou grandi, efektivman, pou ena plis boukou zafer a zere ki aster la, kan li ankor dan enn moman kot li pe grandi, li ankor enn start-up. Donk, se sa. Donk, mo ti ena pou advise bann zenn ki pe anvi lans zot dan lantreprenerya e ki pa pran gran risk o debi, parski, sirtou le nivo mondial, ekonomikman, an se moman, mo pans pa ki nou kapav pran enn risk, enn antrepriz, inzekte, mo pa kone mwa, de mil e de mil de roupi, anplway enn dimoun. Me si zot kapav ena, kapav pran bann fellows, bann interns ki sorti liniversite, ki pe rod enn premie job pou enn experyans. Donk, nou kapav koumans par sa. E mo sir ke mo ONG, mo lexperyans ONG dan lepase fer mwa realize ke bann zenn, kan zot sorti liniversite, zot rod enn premie job. E li difisil pou enn zenn gagn enn premie job. Donk, mwa, seki mo ti pou advise bann antreprener, se pran bann zenn ki fek fini liniversite, anmemtan nou pe ed sa zenn la gagn so lexperyans travay, anmemtan, antan ki enn nouvo antreprener, ou pe gagn the human resource pou ed ou grandi lantrepriz la, peti a peti, ziska ki efektivman li vinn enn antrepriz ki ena enn sif dafer ase konsekan kot ou kapav anplway enn dimoun. Parski anplway enn dimoun, se pa done, hein, ena boukou a fer avek li, ou ena pou pey so NPF, ou ena pou pey boukou bann lezot allowance. Donk, se, kouma enn ti antrepriz, mo panse ke li ase difisil pou demare avek sa bann kondision travay ki nou sipoze ena pou enn full-time employee, kwa. Anfin, sa se mo perspektiv. Wi, mo pran enn lot kestion avek tomem, Meghna, swit a seki to'nn fek dir. E Deepika, twa osi, to swiv le mem flow pou esey reponn la deziem kestion osi. Ki ti bizin arive, ou dan ki sirkonstans, mem si to'nn prevwar dan 3 an, evantielman grandi, anplwaye, ki kapav arive si to trouve ki to pena swa, to bizin, ale, dan 6 mwa, anplway enn ou de personn? Ki sirkonstans ki pou obliz twa anbos bann lezot nouvo dan to konpagni? Anplwaye as a full-time job, mwa, mo panse se ena de sirkonstans. Le premie sirkonstans, se ki mo gagn enn problem lasante kot mo inkapav pou zer li momem a plin tan. Donk, mo pe kapav zer li a plin tan, mo still ok pou le moman ena bann freelancers. E deziem, mo pa kone si mo pe bizin ale, mo pe bizin vwayaze pou enn long dire de tan akoz mo letid oubien akoz bann lezot consultancy ki mo fer. Donk, petet ena enn dimoun la, baze la a plin tan, pou mwa, li pou korek, parski kouma mo pe dir twa, Dave, mo pena okenn bi met mo lantrepriz an aryer pou ninport seki pe atann mwa devan. Demin, mo pran ninport ki karyer ki pe atann mwa, lantrepriz dwa touzour existe. Se sa osi enn antreprener. Se enn antreprener, li enn dimoun ki mem si ena bann lezot career goals ki vini, anfin, pou mwa, se ke la mision lantrepriz dwa et la, lantrepriz dwa et la, li bizin kontign roule. Donk, efektivman, mo pou bizin hire up, kouma nou dir li, pran enn dimoun pou zer lantrepriz la. Parski antrepriz la bizin la, li mo pasion, mo pa kapav les mo pasion mor, mem si mo ena bann lezot zafer, devwar ki pe atann mwa. Mersi. Deepika, pou twa? Wi, savedir nou ena enn growth plan pou nou antrepriz e nou pe, nou pe, an 2021, la ki nou fer nou 3 an, ke nou koumans anplway bann dimoun. Kifer an 3 an? Dabor, noumem, nou nouvo, nou zenn, nouvo, nou gagn bann gid experyans partaze par bann siperyer, li vre, wi, me sa experience ki noumem nou gagn la, se kelke soz diferan. Sakenn so parkour diferan e parey pou nou. Alor, nou ti dir, noumem nou pou fini fer fas tou bann o e ba, e aktielman, COVID-19, sa se worst case, kouma Meghna ti dir, efektivman, parski nou pa ti atann a sa. Alor, nou ti bizin come up with something new. Alor, seki mwa mo trouve, se kan nou, nou pou fini pas par sa, lerla ki nou pou pans pou anplway lot dimoun. Ek sa, kapav, enn sitiasion koumsa kapav tonbe, vi ke la nou pe amenn cater le nor. Si nou pou pans pou cater o nivo nasional, tou le rezion, la ki mo panse ki wi, nou pou bizin anplway enn dimoun. Parski nou, nou mision e vizion, seki nou, nou goal plito, seki nou, nou swiv, se nou deliver fresh and fresher fruits and vegetables, and nou deliver li dan enn limited time, vedir an 2 a 3 zour. E pou sa, mo panse ke nou, seki nou pe prevwar, nou ena enn fix anplasman, parski la, aktielman, se nou zer li par lakaz. Nou ena enn fix anplasman dabor, laswit a sa, ke nou pou kapav esey cater leres an anplwayan bann sofer, mem bann dimoun pou pran komann. Se zis kan sa market demand la ki ogmante, ki mwa mo panse lerla ke nou pou bizin pran nou bann anplway, nou anplway bann dimoun. Sinon, pou bann zenn, mwa mo ti pou dir ke boukou zenn de nos jours, zot pe rod pran sa risk la, me sa mit ki ena ki pena kas pou demare. Se sa ki mo trouve kikpar, ki boukou zenn zot retisan, zot pa rod fer li. Me mwa mo ti pou dir zot, kas sa mit la ke, parski kas vreman, li pa kout nanye. Ena inpe dimoun ki demar avek nek 10 000 roupi dan pos, e zordi zour zot vinn bann extra bon antreprener. Alor, nou bizin pran lexanp a bann la ek nou swiv seki nou anvi fer. E dayer, nou pou gagn enn ti somaz la, dapre seki Kevin ti pe dir. Nou pou gagn bann somaz, alor, mo ti ankouraz bann zenn group together ek share zot lide. Mo kone nou pa tro rod share nou lide parski kikpar nou dir, to pans sa, gard sa pou twa mem, kifer to pou dir sa lot dimoun. Me si zot nek esey sanz sa mindset la, parski enn antreprener, so mindset, se zot bizin open. Zot kreatif, wi, me open, si kone ki teamwork also, li enn karakteristik d'un entrepreneur. Open up avek leres, seki zot trouve ki pe al dan mem vizion ansam ar zot, open up, dir zot ki, to kone, mo osi mo ena pou fer sa. Si nou resi esey sanz sa dan bann zenn, nou dir zot group together, sa ki pli inportan, la nou pou trouve ke bann zenn pa pou ezite pou amenn de lavan zot lide inovativ e kreativ pou ki zot kapav ouver enn antrepriz. Se sa ke bann zenn, ki mwa mo trouve ki zot retisan anver. Mo poz enn ti kestion, Deepika, hein? Demin, ale, ale. Pravind Jugnauth avoy twa enn mail. Non, li telefonn twa. Li koumsa, mo donn twa 3 milion roupi pou to grandi to lantrepriz, pou to kre lanplwa. Ou, mo pa donn twa 3 milion roupi, mo donn twa le marse prizon. Ale, fourni legim, fri e legim dan bann prizon. Ki to swazir? Premie swa. Parski si ankor mo ena swa, se mo pou swazir premie swa, parski si mo pe fini gagn larzan la pou mo kapav grandi mo biznes, efektivman, pou mo fourni bann prizon la, se pou tom ladan. Parski sitan mo pou expand, mo pou vinn gran, efektivman, mo pou gagn bann ase de demann. Alor, mo trouve premie swa would be better. Mo pa ti pou sir. Mo ti pou pran prizon la. Mo sir mo ti pou gagn marse alaplas kas. Wi. Mwa osi, anfin, mwa osi, mo panse, Dave, mwa osi, mo panse mo ti pou pran prizon la, parski Mo panse ena enn kontra etabli, li mie ki larzan, anfet. Parski ou kone ki larzan, li la, li vini, li ale. And there's nothing, nou kone sa, there is no free lunch dan lavi. E zame enn dimoun pou donn ou enn zafer san ki labank zame pou donn ou kas san ki atann enn intere. Donk, me enn kontra etabli, se kelkepar enn kredibilite pou lantrepriz elmem e laswit, kwa. Anfin, me osi pou revenir a seki Deepika inn dir, mo panse larzan, li vre pou demare, li pa inportan, me pou expand, pou grandi enn antrepriz, li vreman inportan. Ek si to permet mwa, Dave, mo etidie enn tipe, kouma dir, kouma bann lezot pei, sirtou bann gran pei, zot ed bann zenn, bann start-up avek bann grant, bann diferan fason pou, kouma dir, pou ankadre zot, pou grandi zot antrepriz. Me nou pena ankor sa dan Moris. E mo panse ki se vre ki nou pe dir ki boukou zenn bizin kre zot antrepriz, bizin al devan, me nou bizin ena osi enn sistem ki ankadre bann zenn la pou kapav fer li, parski se pa tou zenn ki ne dan enn fami kot zot ena zot paran ki kapav siport zot, ankadre zot, zot ena enn lakaz kot zot pa pe pey lwaye, zot pe gagn enn pla manze toulezour. Donk, mo panse ke ena, kan nou pe koz entrepreneurial mindset, wi, nou bizin enn entrepreneurial mindset, me mo panse ke Leta e sekter prive e all stakeholders ena enn gran rol a zwe dan ankadre nou bann zenn, sirtou ki gouvernman so vizion 2026, li dir koumsa ki nou GDP avek bann SME sipoze 65 poursan, 65 poursan, ki ve dir ke boukou bann anplwa, sipozeman, ziska 2026, sipoze kre par SME. Me si nou pa ankadre sa bann antreprener la pou ki nou kapav al ver sa vizion la, be, mo panse ki nou pa pou al ver sa vizion la, enn, e deziem la, ki nou ena sa sitiasion ki ena la, be, mwa, mo trouv ki nou pe bese dan nou GDP, ki nou pe al ver sa GDP ki nou pou gagne avek nou SME la, sa se enn. E deziem, seki mo ti anvi azoute a sa, seki se enn bon moman, osi, pou ankadre bann zenn, pou ki nou kre enn ekonomi sirkiler dan Moris. Deziem, nou kre lokal, pou ki nou export plis ek nou inport mwins. Nou pa kapav an se moman, mo panse Kevin pou kapav, li exper plis ladan, li pou kapav plis dir sa apre. Nou pa dan enn moman, enn sitiasion kot nou kapav tir kas pou avoy deor, pou pey bann zafer deor. Nou bizin ena maximum larzan ki pe sirkile dan lekonomi Moris limem. E pou fer sa, nou bizin ena plis antreprener ki pe kapav donn nou nou bann servis, nou bann prodwi o nivo lokal, ek mo panse ekonomikman, Kevin pou plis mie plase pou explik sa. Vwala. Mersi, Megna. Interesan, Kevin, to panse. Nou koz Ouais, non, larzan, absoliman. Nou koz marse, e nou koz osi enn proteksion lokal. Bien sûr, non, dabor, mo premie pwin ki mo ti anvi pran, toulede inn koz kolaborasion. Seki interesan, mo donn enn lexanp, hein, pa sa ve dir ki li bizin enn fait accompli. Par exanp, Deepika, so marse tradisionel ki ti koumanse avan Covid-19, sete le marse di tourism, bann lotel. Megna, li dan wellness, e ke azordi, nou kone nou bizin reinvant nou touris, e ki bann lotel pou bizin amenn laspe de wellness, setadir li pa zis sun, sand, beach, whatever, et cetera. Se ke nou pou bizin amenn laspe de wellness. E la, nou pe trouve sirtou kan nou pe sorti dan Covid-19, ki ena enn parti bann dimoun, Moris e ayer, ki pe anvi rekonekte a later, rekonekte a ver, par exanp, green, tou bann zafer ki nou apel, o nivo seki Megna deza fer. Alor, par exanp, kapav ena enn kolaborasion ant le de, parski Deepika ena akse dan sertin lotel e ki Megna kapav vinn, obviously, vinn ofer so servis sa marse ki Deepika deza ena. Parski, at the end of the day, nou kone, hein, ke se swa Moris ou ayer, se ke ninport ki biznes, li baze lor relationship ki nou ena avek bann klian, bann dimoun. E atraver sa bann klian la, nou kapav cross-pollinate e razout bann lezot servis. Bon, sa se enn ti lexanp, hein. Epi, enn lot zafer ki bann inn koze, se ki bann zenn bizin regroup zot e partaz zot bann ide. Mo panse petet deza ena li a Moris, me petet kapav fer li pli efikasman. Nou ena li, par exanp, o nivo bann gro corporate. Bann gro corporate ena Business Mauritius. Bon, dan Business Mauritius, bann la zwenn sak semenn ou sak mwa, zot explore bann lide, zot lobby ansam e tou. E mo panse petet o nivo bann zenn, parski la nou pe koz beyond SME la, nou pe koz vreman lantreprenarya o nivo de lindividi, kapav mem kree bann klib dantreprenarya ki kapav rezional, par exanp dan lenor ou dan lesid ou les ou lwes, kot bann zenn kapav esanz zot bann lide. Par exanp, kikenn ki bon dan enn sekter spesifik, kapav vini demin dir, "Be, mwa, mo kapav ofer zot enn marse, parski mo ena akse a tel, tel, tel klian," e vice versa. Ena sa, epi ena cross pollination of ideas, epi osi ena, par exanp, ki kapav dir, "Be, mwa, fer 5 an mo'nn lanse, mo konpagni pe mars bien, mo cash flow korek, be, Deepika, twa, par exanp, to bizin 500 000 roupi pou to expand, be, I'm ready to invest," par exanp, ok? Alor, mo panse, ena sa bann sinerzi la, e ke, atraver teknolozi, ankor enn kout, mo revinn teknolozi azordi, parski kouma nou pe fer nou konferans la, atraver Zoom ou Webex ou Skype, bann klib dide, nou kapav fer li atraver laplatform teknolozi. Apre, le pwin ki Deepika inn koze, setadir o nivo de funding, biensir, funding, se toultan inportan. Nou kone ki bann labank komersial, zot tre difisil pou pret larzan, e ki la, sa de, trwa lane ki divan nou, pou vinn bien pli konplike anplis, hein, parski zot pou bizin vinn pli difisil, parski zot ena pou rescue boukou klian existan. Right? Savedir, bann zenn antreprener will not be in the front line pou sa bann labank la. Right? Alor, mo panse enn lot fason, se ke petet o nivo crowdfunding, ena bann Morisien, par exanp, o nivo dindividi, ki ena inpe kas, ki pe dir, "Be, mo savings pe dormi dan labank, mo pe gagn 0 poursan lintere, par exanp, be, rien ne m'empêche de investir 10 poursan dan mo savings dan enn striktir de crowdfunding ki kapav dir, be, mo gagn vizibilite sur bann business plan de, par exanp, de Deepika ou de Meghna, et cetera, e ki bann dimoun kapav dir, be, mo investir e back sertin konpagni." E sa, petet, Dave, atraver zot platform de Smart Citizen, mo panse petet ena enn rol a zwe la desi. Ena bann lezot platform crowdfunding ki'nn koumanse, ena ki petet mem inn koumanse atraver ki bann filial de bann gran corporate. Mwa, mo krwar, Dave, ke Smart Citizen ena enn rol petet pou zwe, kree enn platform ki kapav donn akse bann investors, bann sleeping investors, ki kapav dir, "Be, mo dispoze met 50 000 roupi, 100 000 roupi, ou whatever, e back bann lide de bann zenn." Apre, mo dernie pwin, se o nivo de teknolozi. Mwa, mo enn gran believer de la demokratizasion de lekonomi morisienn atraver lateknolozi. E sa, mo krwar bann zenn, mo dir li taler la, bann zenn, zot born in technology. Par kont, enn dimoun ki pe asiz lor enn konsey dadministrasion, ki ena 60 an, 70 an, li pa ti ena mem internet kan li ti dan so peak of so career, et cetera, e ki bann zenn ena sa lavantaz la. E azordi, atraver lateknolozi, li pa ser. Nou pe trouve, par exanp, online delivery, nou pe trouve kouma Deepika inn sanz so business model, kouma Meghna osi inn sanz so business model, et cetera, pandan sa COVID-19 la, parski zot gagn akse teknolozi, ki sa teknolozi la, li pa ser. Li cheaply available, ki kapav demokratiz lekonomi plennman. Mo donn enn lot lexanp, enn dernie lexanp pou terminn sa. Pandan ki bann la ti pe koze, par exanp, zordi dan Moris, nou koz, nou dir ki nou bizin consume lokal. Ki nou toutafe dakor sa, hein. Sa, toultan sa ti dan nou latet kelkepar, e la nou pe oblize al fer li parski nou pa pou ena kas pou kontign inport manze. Ki enn verite sa, hein, nou pa pou ena deviz la. La mem deza nou pe trouv bann labank pe met restriksion an term de ki to limit ki to anvi sanze roupi ver dolar, roupi ero, zot pe met restriksion toulezour pou bann konpagni ou mem pou lindividi. Alor, mo krwar, mwa, bann zenn, petet ena enn proze pou fer desi, se kouma back local products. Se ki nou kone atraver lil, ena boukou bann dimoun, bann ti antreprener ki pe prodwir samem zafer. Mo donn enn lexanp, enn kamarad dir mwa, ce n'est que la semaine dernière, li al realize ki kan li al sipermarse, li ti pe aste enn bol piman ki sorti an Frans, e ki zame li pran letan pou trouve ki sa made in France, e ki li soke ki sa made in France. Ok? Be, osi atraver Moris, ena plin dimoun ki pe fer bol piman, par exanp. Me lateknolozi, ankor enn kout, kapav vinn enn katalis, kouma nou ti koze ladernie fwa o nivo de lagrikiltir, mem teknolozi ki meet supply e demand. Kot mwa, mo kapav trouve atraver enn apli, kisannla ki fer piman dan Moris. Ok? Lerla, mwa, mo kapav deside, eski mo anvi order from that person? Eski mo anvi, par exanp, si mo res dan Plaines Wilhems e ki kikenn fer piman dan, je ne sais pas, Le Morne ou Bel Ombre, e ki pandan wikenn mo pe al laplaz ver Bel Ombre, e ki mo kapav arete aste, par exanp. E mo krwar nou bizin panse kouma nou kapav servi sa teknolozi pou empower bann zenn fer bann zafer pli smart, pli efisian, e osi kree enn marse, parski le marse tradisionel ki nou kone dan Moris, nou ena boukou brokers, boukou konpagni ki pozisionn zot ladan depi 20 an, 30 an. E I think bann zenn kapav disrupt sa marse la pozitivman, kot zot kapav meet klian direkteman, kwa. Kouma Megna, par exanp, atraver rezo sosio, atraver so bann zafer ki pe fer atraver Internet, et cetera, be, li pou kree bann nouvo klian, setadir li pou kapav reach out bann klian atraver digital. Nou pa bizin gran billboard zordi, hein. Tou pe pas digital. Ok. Alor, mo krwar, ena boukou zafer ki nou kapav fer atraver teknolozi pou empower bann antreprener, bann zenn antreprener. The good thing ki mo pe tande, se ke toulede pe donn enn super mesaz de lespwar. Tout à fait. Kot boukou dimoun an dezespwar an se moman, e zot de pe dir non, okontrer, the future is bright post-Covid. Alor, mo krwar nou bizin surf sa vag la de lespwar pou ankouraz bann lezot zenn replike seki zot pe fer, kree seki zot pe fer, par exanp, biensir, dan zot specific area of expertise. An tou ka, seki mo kapav dir, enn gran bravo. Mo pa kone kouma Dave inn trouv zot, me enn gran bravo ki inn amenn zot lor sa panel la. Mo pa kone konbien dimoun pe ekout nou ou pe get nou, e ki mo espere ki sa vinn enn mesaz despwar pou bann zenn, e osi enn mesaz vizavi lazenerasion enn pe pli aze, ki nou bizin fer konfians bann zenn. E mwa, mo konvinki ki bann zenn pou revolisionn Moris an mie, ki we will be a better Mauritius. Tout à fait. Kevin, deza, premie fwa mo pe imit e Megna e Deepika zordi. Donk, mo pou fer enn ti komanter par rapport à ce que tu viens de dire. Ena quelque chose de nouveau azordi, en utilisant la technologie ou pas, c'est collaboration. Collaboration, différents métiers. Je prends l'exemple par rapport à Megna dans le wellness et Deepika par rapport à ce client, l'hôtel. Si zot travay ansam, zot kapav gagn le mem klian. E sa, li aplikab dan orizontal, dan tou sekter. Parski seki pli inportan, se gagn klian. Se pa kas. Kas la, li vini apre. Deziem problem, ou souvan li premie problem, depandan dan ki perspektiv nou get lesoz, se larzan. Parfwa, tre souvan, bizin, depandan di metie, bizin kas pou demar enn metie. E napena sifizaman soutien avek bann labank komersial, nou kone li konplike, zot rod garanti, later, lakaz, al get papa, mama, lot, lot pou met, li konplike. Ek lintere osi boukou. Dizon ke la, lintere inn fek bese, me, Non, me ena, me se sa garanti la, kolateral la ki konplike. Mwa, mo pa pou insit enn zenn pou demar enn lantrepriz, dir papa, mama, met lakaz an garanti. Tandis qu'à l'étranger, dan plizier pei avanse, donk, li very easy pou enn start-up, pou enn zenn demare. Me par rapor a sa, ki zot panse par bann mezir ki Leta inn pran resaman e ki bann mezir ki Leta, bann lotorite kapav pran pou zisteman booste e insit bann zenn rant dan le metie d'antreprenarya? Deepika, e petet Megna apre. Mute, unmute. Petet, mwa, seki mo panse, se, dayer, mo trouve inn koumanse plito, bann SMEs, zot al anver bann zenn, ou mem ena bann NGO kouma Jam. Mwa, personelman, mo ti fer sa. Kan mo ti a kolez, mo ti fer enn proze par Jam ki ti inisie, sete Notre Quartier. Kot la, nou aprann kouma nou zer nou kas. Ek an mem tan ki nou pe zer nou kas, kifer li inportan nou vinn enn antreprener. Sa, sete premie soz, mo ti fer, sete an form 3. E la deziem, seki mo ti fer, sete par Microsoft, ki ti pe promote entrepreneurship. Alor, sete la ki mo fini koumans gagn enn nosion de antreprenarya. Mwa, mo panse ke sirtou minister, bizin ankouraz bann NGOs ou mem bann ferm ki anvi amenn kelke soz de nouvo lor antreprenerya dan kolez. Parski pa tou kolez ki deza inn kapav fer sa proze la, sete plis dan bann kolez de fi, e sa se si minister inn dakor e ansam avek rektris e tou. Me pourtan, si nou esey fer sanz mantalite, sanz mindset bann dimoun, dir zot ke li inportan ki zot tou enn zour kapav debout lor zot lipie. Par kouma zot pou aprann, se par sa bann ti, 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 ti zafer la. Sa, sete debi. Sinon, deziem fason, kouma zot kapav fer li, se bann personn ki pa'nn resi al lekol ou kolez, zot kapav fer bann ti briefing ou mem bann ti seminars. Dayer, sa si nou ankor fer, mo lecturer, pa pe vreman rapel ki landrwa li ti ale, ti dir mwa ke laba, ti zwenn enn group madam, kot bann la, zot ti pe, li dir zot, me kouma zot kapav improve zot business. Alor, sa soutien la, kikpar li deza la. Me pa tou zenn ki trouv li. Dakor. Si, larezon pou lakel ki fer zot pa trouv li, se parski pou nou, si nou anvi vinn enn antreprener, si nou ena vremem, nou ena pasion la, nou pou fini par trouv li. Me kikpar mo krwar nou, la, nou mank sa ti research la, ke nou rode, kot ena bann seminars e nou. Par exanp, la, seki nou pe fer, se nou pe esey promote l'entrepreneurship la. E se, nou pe servi platform de Facebook, social media, ke zot tou gete. Me si vremem enn zenn li vreman interese, li pou fini ar rode ki kote li kapav gagn sa knowledge de entrepreneurya la. Li pou end up pou find kelke soz. Me si li pa rode, li definitivman, li pa pou resi trouve mem. Me pou resi gagn sa, kouma mo ti dir taler la, bizin sa aspe de pasians la. Dan tou travay seki nou fer, vremem pou bizin lapasians. Parski dan rod isi, pa toutswit nou pou gagn li. Bizin rod li bien. Pou fer li vinn pli okler, si sete posib, nou kapav fer bann seminars pou fer bann zenn kone. Parski pa lwin, Yuva ti fer enn, li ti promote entrepreneurya, dayer limem, avek bann zenn. Alor, li la, zis ki nou bizin rod li bien. Mersi, Deepika. Meghna, your views? Ben, mwa, anfin, mo dakor avek seki Deepika inn dir, me apar sa, azoute a sa, anfin, SME Mauritius, li la, ena sertin bann scheme ki kre pou bann antreprener, me mo panse ki ti bizin konsolid li plis par rapor a sipor ki nou done o nivo bann start-up, bann antreprener, bann zenn antreprener, pou ed zot demar zot antrepriz, sa se enn soz. Deziem soz, enn zafer ki mo pa kapav bliye, se ki apar seki mo'nn dir zot, ki se mo bann paran ki ena enn fason liberal, ki fer mwa seki mo ete zordi, ki fer mwa ena sa drive la. E mo bann mentors inn zwe enn gran rol dan mo konviksion, dan kot ver ki mo le ale. Ek mo panse ke nou pena otan sa kiltir mentoring support dan Moris la. Nou pena sa kiltir kot enn zenn, li panse ki li bizin ena enn trwa, kat mentors ki la, ki gid li kot li bizin ale, avek ki li kapav konverse, li kapav have a cup of coffee and dir li ki mo pe pans fer sa proze la. Me ki ou pwin de vi ladan, eski ou panse li korek, eski ou ena bann lide pou donn nou? Me se sa mentoring support la, mo panse si Leta, bann konpagni prive oubien bann lezot stakeholders ki kapav amene, se vreman sa ankadreman de mentoring support ki enn antreprener sipoze ena. Parski mo ti pe lir, mo ti pe get enn video de Michelle Obama yer. Li dir ou ke nou ena, defwa kan nou trouv enn dimoun inn achieve the top, ki dimoun pa kapav imazine ki zot inn achieve, zot panse ki dimoun la inn achieve sa zis par zot. Okenn dimoun pa achieve nanye zis par zot. Ena enn support system toultan ki deryer sa dimoun la, ki fer li al kot li bizin ale. Ek mwa, seki pe res tini mwa ziska zordi, se sa support system ki mo ena deryer mwa la. Bann la, zot kone kisannla zot ete. Donk, ek nou bizin kapav kre sa lespas la, kot bann zenn ena sa support system la pou ed zot pou al ver zot vizion ek zot mision de soz. E pou mwa, mo res lor mo pwin ke Moris bizin empower so bann zenn plis lor entrepreneurship, lor grant and fellowship program for entrepreneurs, ki enn zafer ki mo ti pou vreman pouse pou. Dezieman, fam antreprener. Ena National Women Entrepreneur Council ki la, ki fer boukou pou bann fam antreprener. Me mo panse ke nou bizin inove, nou bizin rekre, nou bizin realize ke nou ena fam antreprener, wi, ki bann artizan ki nou pe siporte, ki inportan ki nou siport zot, mo dakor. Me ena enn nouvo marse de fam antreprener ki kre, par exanp, bann wellness entrepreneur kouma mwa, bann eco-entrepreneur, bann antreprener ki ena zot YouTube channel, ki bann digital marketing analyst, whatever. Me pou sa bann zanr de fam antreprener la, pena efektivman bann training apropriye pou ed zot, pous zot ver kot zot bizin ale pou vinn bann meyer antreprener. Donn enn antreprener, donn enn training, enn seminar lor marketing, lor management, bann zafer bazik. Me boukou antreprener, nou bizin realize, se bann gradye, se bann dimoun ki dan liniversite, se bann dimoun ki ena deza de konpetans ki nou pe, de bann kour bazik ki nou pe koze. Bann zenn gradye, bann zenn ki dan liniversite, ki deza pas par sa bann etap la. They don't need that skills as such. Ena bann lezot skills ki zot bizin pou upgrade zot skills, pou vinn meyer, pou kre seki zot bizin kre. Mo panse ke an se moman di zour, se sa lakinn la ki nou ena o nivo Moris. E se ver sa ki nou bizin ale. Pou azoute a seki dir, li vre ke nou pena such an incubation system, kouma nou dir, a Moris pou bann peti antreprener, ek si ena, se li an minim. Li zis enn sel plas nou fer li, me ti pou bon si minister ou le personn konserne, si zot ti kapav improve lor la, zot kre plis bann incubation places pou ki bann zenn antreprener ki pa vreman ena enn anplasman, ki zot, as in, bizin enn anplasman ek pa kapav travay dan lakaz, par exanp, zot kapav gagn sa bann benefits la depi laba. Mo dir de mo, hein, par rapor a seki zot fek koze. Mo inpe kritik, mo inpe sever parfwa, kan mo trouv bann institision ki konsern PME, hein, donk nou pe koz MWEC, nou pe koz SME Mauritius and others, minister, biznes kooperativ, et cetera. Personelman, zot pena okenn lexperyans dan lantreprenarya. Mo pa trouve ki manier zot kapav konpran e ed bann antreprener. Mo'nn tann boukou dimoun ki'nn dir mwa, finalman, ok, zot kone, hein, kan enn antreprener, li pa pou asize kostim kravat deryer biro li. Me dimoun ki pou konsey twa dan lantreprenarya, ki pena lexperyans ditou, laplipar ditan, zot pou dir twa ki to bizin fer. Pou mwa, ena enn problem kelkepar dan lorganizasion pou deliver something. Donk la, nou ena Julien. Me Dave, si to pa mind, mo zis anvi intervenir ladan. Mo, je suis entièrement d'accord parski mo krwar ki taler kikenn inn mansionn, ena SME Fund. Bon, ki mo pena nanye kont SME Fund, me an mem tan, kan li dir sa, seki mo panse, se ke enn antreprener dan lemond de 2020, dan nouvel deseni, ki pe fer enn aplikasion for funding avek, bon, quote unquote, inpe semi-fonksioner, ki dan lot era, pa pou vinn solv sa problem la. Se ena enn structural problem ant seki bann zenn dozordi bizin e kapav kominike, e ki sa dimoun ki pou apply, ki pou ranpli bann form, ki pou pran enn desizion dan so komite dinvestisman, pa in tune avek seki pe arive, par exanp. Mo pa anvi zeneraliz sa, me par kont, mwa, mo panse se la kot nou bizin get kouma, atraver teknolozi, nou fer revolisionn sa. Setadir, par exanp, taler la, Meghna inn koz mentorship, ki tre, tre bien, ok. Me rien n'empêche, atraver teknolozi, ki sa mentorship la vinn enn klib de mentorship, ki form, setadir bann dimoun ki ena petet 40 an, 50 an, whatever the age, ki bann dimoun petet ki enn bann successful entrepreneur, ki mont biznes, ki mem fer fayit, ki remonte, et cetera, ki kapav konekte avek sa bann zenn la pou donn zot informasion. Mo trouv sa enn zafer pli practical today, parski nou ena teknolozi pou konekte bann la, ki, par exanp, al dan enn institision gouvernmantal, kouma to dir, ki simiz, kravat, ki boug la zame, anfin, mo dir boug la, hein, zame li'nn set up enn biznes. Ok. Antreprener, to pa zis aprann dan liv sa, hein, to bizin kapav mont biznes, to bizin kapav konn sa frayer ki to kit le sekter prive, to al mont enn biznes, le frayer ki demin to pena cash flow, to pa kone kouma to pe survive, et cetera. Et ça, c'est pas, je suis désolé, j'ai tout le respect pour mes amis les fonctionnaires, Me I think we're passing into a new model, Dave. And I think maybe smart citizens should play a catalyst role in that, yeah. Ok, we'll move forward in this way then. Donk, etan done ki letan pe pase, mo pou ekout Julien ki pou fer nou so temwagnaz. Julien inn kontakte mwa resaman. E Cindy, ki osi antreprener, me dan enn lot metie, ki pou explik enn tipe. Apre, Kripalou Sungoon, ki zwenn nou pou fer so intervansion, pardon, pou nou pou esey reponn Julien e Cindy. E nou pou terminn lor Bipin Olman, ki pou pran kelke kestion sur Facebook. Ok, e nou pou esey reponn e klotire. Julien, mo ekout twa, swa bref. Anlev to mikro. Julien, unmute to mikro. Ok, nou ekout twa, Julien. Bonswar, e mo prezant momem, e mo apel Julien, e mo fek fini liniversite lane dernier, e mo fek gagn rezilta an fevriye, donk, avan COVID-19, me mo ti bien motive pou mo rod enn travay, enn zafer ki pous mwa delavan e pou sorti inpe dan milie kot mo sorti. Pou fer inpe kour, e mo sorti dan enn milie ase modes. Donk, e kan COVID-19 inn arive, be, mo trouv mwa koumadir inpe dezanpare avek kriz ekonomik ki pe vini. Mo kone, mo apepre sir ki kan konfinnman pou fini, li pou vreman difisil pou, koumadir, mo resi gagn travay. Donk, mwa ek enn group kamarad, savedir nou kat, nou ti deza ena enn loptik, nou ti deza anvi fer enn kiksoz, me a sak fwa ki nou esey bouze, nou esey, koumadir, bouz delavan pou fer enn kiksoz konstriktif, se te toultan bann baryer ki drese devan nou. Par exanp, nou al SMI, kan nou al laba, e se te dan lespwar ke, vwala, nou pou gagn enn led par rapor enn finansman pou debit enn zafer, me ofinal, kan nou al laba, se te plis enn dezinformasion e plis, koumadir, enn dekourazman, koumadir, wey, pou al delavan. Nou al LAREE, LAREE, se te pou, normalman, nou esey, koumadir, wey, nou browse, nou esey, koumadir, wey, pou plizier lide kot nou kapav, koumadir, wey, devlop noumem, pou nou kapav fer enn zafer pou noumem. E nou bi prinsipal, se mont enn biznes, kot nou deliver tou bann kiksoz ki bio. Donk, bio dan lesans kot, vwala, nou gete kouma fer lesiv masinn, bann lesiv, bann sanpwin, plizier, koumadir, kiksoz ki, koumadir, wey, kapav ed nou, kapav ed later, dizon, nou pe al dan enn vizion inpe pli ekolozik. Donk, depar sa, nou esey, koumadir, wey, devlop enn kiksoz, devlop enn platform, enn plas kot dimoun kapav vinn fer zot shopping, kot li pou kapav gagn maximum kiksoz, kot zafer la, li ekolozik vremem. Me pou debite, pou resi gagn lanplasman, pou gagn enn zafer, koumadir, pou noumem, pou, koumadir, wey, resi fer enn proze de sa lanpler la, nou dir ki nou pou koumans plante pou koumanse. Donk, depar sa, nou tourn nou ver LAREE. E laba, se te enn long atant, zis pou donn nou enn lalis kot nou kapav al gete ki bann dimoun ki pe lwe later. Se te selman sa. Bann la donn bann formasion, me pou koumanse, enn kapital, li neseser. Pou mwa, li ase difisil pou, koumadir, mo resi devlop enn gro kapital pou mo kapav koumans enn zafer, mem si mo bizin al pran enn terin, dapre ransegnman ki mo'nn pran, enn terin minimum par an, mo pou bizin pey li enn an, li pou deza 10 000 roupi. Aster la, etan mo pou esey travay later la, se bizin pas enn kout masinn. Donk, mo ena boukou depans par rapor a zafer la. Mo kestion zordi, se ki zot inn koz boukou ki bann manier finansman ki, mo pa kone dan ki kontex ki zot inn koumanse, me pou mwa, mo trouv li ase difisil, ase, parski mank dinformasion, enn, mank dinformasion, enn, e mo lantouraz, e pa parey kouma Megna, inn gagn bann dimoun ki, koumadir, ki toultan, koumadir, ankouraz li pou pou devan, vi ki, kouma dir, mo sorti dan enn milie ouvriye, se ki kan mo'nn fini lekol, mo'nn bizin travay, mo'nn ekonomiz mo kas pou al liniversite, mo resi bouz enn tigit delavan, mo isi. Me apre 3 an, mo'nn travay, mo ti pe travay dan domenn marketing, mo ti merchandiser a lorizinn. E mintnan, avek liniversite, donk mo'nn kit mo travay, mo'nn koumans liniversite, mo'nn manz ar li mo 3 an. Me apre sa, mo'nn trouv mwa dan le flou, kot mo'nn al plizier interview, etan mo'nn gagn mo rezilta, me kot o final, kot mo santi ki pena, li pou difisil, aparaman li pou siper difisil, kouma dir, pou gagn travay kan mo ti laba, me apre konfinnman, mo trouv li kaziman inposib pou gagn travay. Donk, pou mwa, sete enn opourtinite pou asize, mo reflesi, pou, kouma dir, mo gagn zafer pou momem, pou mo kapav fer enn devlopman san ki, mo panse ki sak et imin, be, li ena enn valer, dimoun ki, kouma dir, ki vinn ris, li pa vinn ris di zour o landime. Li bizin koumans tipti dan enn manier, kouma, mo panse zot tou, sa de tifi la, inn temwagne ki zot inn koumanse tipti, me avek letan ki zot inn grandi. Mo dir, be, mwa osi, mo pe koumans tipti, be, selman, mank linformasion e dekourazman kote gouvernman, taler la, ti pe koz SMI, e mo'nn santi mwa fristre kan, kouma dir, pe dir mwa al SMI, parski etan mo'nn al laba, mo pa'nn gagn kad profesionel pou ankadre mwa, pou koumanse. E sel kiksoz ki bann-la inn dir mwa, kan mo'nn rant laba, bann-la inn dir mwa, be, ou pe rod enn finansman pou gagn terin, be, pou gagn sa finansman la, deza ou bizin ena terin la, ou bizin ena terin la. Donk, ou bizin ena terin la, etan ou pou gagn terin la, e la mo pou gagn, kouma dir, sa finansman la. Mo'nn al get lare pou mo kapav devlop enn soz plante, pou mo gagn permi plante, e etan mo'nn al laba, bann-la inn dir mwa ki fode mo ena enn terin lor mo nom, pou, kouma dir, mo kapav devlop kiksoz. Donk, mo'nn ariv enn stad kot mo pa pe tro kone kot pou ale. Me avek sa group kamarad la, nou'nn eseye, nou'nn dir ki sakenn avek enn kontribision, nou pou esey devlop enn zafer. Mem minimem, nou kapav pran lamwatie arpan terin, oubien enn arpan, nou koumans plante, e de lamanier pli ekolozik ki kapav ena, nou esey fer enn mix farming kot nou kapav nouri zanimo anmemtan e nou prodwir lokal. Vwala. Mersi pou to temwagnaz, Julien. Nou pou esey reponn twa dan enn ti moman. Nou ekout Cindy, ki e anfet Crystal Dance, pou rakont nou so lexperyans e qu'est-ce qui se passe, dan ki metie to ete, Cindy? Ok, bonsoir déjà tout le monde. Mersi d'invit mwa lor sa plato la. Moi, je suis Cindy, mon nom c'est Vanessa Itou, et mo la responsable de Crystal Dance, c'est un groupe de danse, c'est une compagnie de danse. E mo perform dan lotel, mo fer bann spektak. Donk, sa dat kanmem, mo koumanse an 1995. E pou mwa, se enn metie pa ti fasil mem pou koumanse. Me kan mo'nn resi vremem kre mo konpagni, ki ena 6 an de sela la. E la, azordi, mwa, sirtou sa kote lotel, donk, le Covid-19 inn met nou dan enn nwarte, kwa. Parski la, mo difikilte, se mo pena travay, lotel ferme, pa kone kan pou ouver. Mo ena 10, omwin plis ki 10 personn deryer mwa, ki ena fami, ena zanfan, ki mo pran responsabilite, ki zot travay ek mwa, ki ankor pe travay, bizin dir, me la nou pa pe travay. E donk, pou mwa, se enn zafer kot, vwala kwa, mo retrouv nou dan enn mond kot pa pe kapav viv, ofet. E ladifikilte, get nou deza pe fer enn soz, mo deza dan lot group ankor, ki nou pe koz lor sa bann size la, lor sa bann, kouma nou pou fer, kouma nou pou resi, kouma momem mo pou kapav resi ed mo bann dimoun ki par deryer, parski mo konn zot difikilte. Ena ki ena zanfan kot vremem, zordi mem enn dimoun mem inn demann mwa si mo kapav ed li, li pena pou manze pou so zanfan. Me tousala, sa inn tom dan enn kad, vwala, difisil, kwa. Parski mwa, mo pa, mwa, seki mo tande deza la, se an 2021 ki nou pou repran travay o nivo lotel, parski nou panse nou tou okouran, pena vol, pena soz. Me pou mwa al rod enn lot travay, mo pa dir ki mo pa kapav fer enn lot travay, me li pou pran mwa kanmem apre enn bon letan pou mo resi, parski mo ena det, mo ena transpor ki mo pran, mo ena investi boukou dan mo bann akseswar, kostim, kot boukou. Kiksoz nou, ki mo bizin fer pou sa travay la, e azordi, mo pe trouv mwa ater. Ater kot mo pena personn pa pe donn nou koudme la. La, nou pe konbat pou esey trouve si pou kapav arive, nou, si nou kapav gagn mwayin de viv. Donk, to metie, voilà, to lantrepriz, se performing in hotels. Yes. Voilà. Ok, Cindy. Mo travay plizier lotel, an plis. Mersi pou to temwagnaz. Misie Krepalou Sungood. Mikro. Sa va? Bon apremidi, Krepalou. Mersi, mersi to'nn rezwenn nou. Ki nou kapav fer o nivo, bon, mo prezant Krepalou Sungood, ki est le secrétaire général de l'Association des Petits Planteurs. Donk, nou koz later, nou koz plantasion, Deepika ki lie avek so metie, Julien, ki pe rod demare dan sa metie la, pa pe gagn later, Bipin, ki osi planter, li pou dir kelke mo taler. Vas-y, Krepalou. Alor, mo ekout zot, mo gagn boukou ansegnman avek zot, hein. Boukou kiksoz pou aprann, sirtou. Me pou koumanse, mo panse seki to pe fer, Dave, se enn bon travay. Bann gran dimoun lontan ti pe dir, to kapav ena boukou perl dan lamer, me li pena valer. To kapav ena boukou perl inn gard dan kof dan labank, pena valer. Li pou ena valer selman kan to fer li vinn enn lasenn ki li vinn otour enn zoli likou. Alor, petet to pe fer sa travay difil ki fer lasenn la. Alor, li inportan ki nou gagn bann zenn otour nou, parski se zot lavenir de demin. E li inportan ki zot ena konfians lor zot mem. Ena enormeman de zenn andeor. E mo panse avek evennman COVID-19, nou pou ena ankor ki pou vinn lor enn tipe seki nou apel sa jobless, oubien zot pou redundant, oubien zot pa pou ena income pou support zot mem e zot fami, e malerezman, se enn dram. Alor, mwa, mo panse ki sak problem ki vini, li osi amenn bann oportinite. Petet nou bizin get sa lot kote la, nou sezi bann oportinite ki ena, nou sey explore bann oportinite, me anmemtan bizin bann gid. Li inportan ki ena bann gid ki ena konesans di terin, li pe kapav trouv li inpe pli lwin, ki kapav advise bann zenn ki deza dan enn domenn oubien ki pankor lans li dan enn domenn, li ena enn lide, li anvi materyaliz sa lide la, parski li inportan ki sa bann dimoun la gagn konsey, grooming enn tipe, hein. Seki zordi, nou pena counselling pou bann zenn antreprener. Alor, souvan zot gagn koyin parski tre souvan, hein, nou vini avek enn lide tre idealis. Me lor terin, nou bizin realis. Hein, nou bizin, petet parfwa, tre souvan, nou bizin fer konpromi avek nou konsepsion, avek nou bann idealis. Parski nou bizin osi pragmatik, savedir seki nou pe fer, li bizin kapav aste par enn lot dimoun. Lerla li vinn viab. Alor, pou mwa, pou mo retourn avek zot bann zenn, mo panse zot pa kouma nou, mwa, mo lao 60 mwa. Alor, nou, nou ena dan nou latet enn kiksoz ki apel konservatis. Vedir nou pa le tro sanze parski nou per sanzman. Zot, zot pa finn koyin ziska ler, me zot kapav der, zot kapav avanse. Mo panse fodre zot kapav pous zot delavan. E seki bizin, si zot pa pe kapav reisi seki zot anvi fer, step enn pa pli anba. Koumans li inpe pli anba. Kouma taler la, mo pe fek trouv enn kamarad pe anvi lans li dan enn plantasion bio. Li anvi gagn later, kan li al kot bann institision, institision, nou kone kouma zot fonksione. Alor, vinn enn step pli anba. Koumans par koumansman. Mwa, dan mo lavi, mo'nn fer preske tou travay, hein. Mo'nn trap pios, mo'nn trap grat, mo'nn al vann mo prodwi, mo'nn al tir mo semans, mo'nn met mo semans, mo'nn al gardien. Alor, fodre pou fer enn travay, nou pena laont lor la. Koumans li depi pli anba ki kapav, avek pli tigit larzan ki kapav. sa pou ed zot gagn konfians, e seki pli gran kiksoz ki zame zot kapav gagne, se lexperyans. Kan ou koumans enn kiksoz depi ba, ou build up ou lexperyans e personn pa pou kapav kouyonn ou. Enn lot kiksoz, pa bizin rod kiksoz fasil pou fer. Parski si ou rod enn kiksoz fasil pou fer, be ena 1000 dimoun pou fer samem. Demin ou pou andeor, ou pou fini sote par bann lezot dimoun. Alor, mo panse, seki inportan osi, seki bizin ena counselling. Mo panse Dave pou la, pou ena ankor bann lezot kamarad, zot lans zot pou ed bann SMEs. E mwa, mo krwar dan Moris, dan SMEs, nou pou kapav fer boukou kiksoz, e sel sekter ki pou kapav tir Moris depi dan sitiasion kot li trouve. Bann gro konpagni, zot pa Morisien, zot larzan ki la, zot later ki la. Dime si ena enn problem, zot ena lezot lakaz ayer. Nou ki pou res la, nou ki bizin kontigne konbat, viv e fer viv nou fami. Alor, mo panse nou ena boukou a kontribie, fode pa dekouraze. Nou pran le defi, nou bouze, nou monte, e mo osi krwar ki nou bizin lager protez bann SME kont bann dumping ki sorti deor. Ena boukou kiksoz ki zot pe fer, zot pou fer, me pou ena konpetision depi deor. E sa, nou bizin rod enn mwayin kapav protez zot, donn zot lespas. Parski fode enn SME li gagn lespas pou li kapav travay, li vann so servis, li vann so prodwi, e ki pena enn konpetiter ki pe vini e pe ilegalman oubien dan enn fason pe touy sa bann SME la. Parski sa osi, li tre, tre inportan. Ou kone, zordi, nou ena boukou bann, seki nou apel bann, mem dan domenn lagrikiltir, nou ena enormeman de scope, hein, kot bann ti SMEs kapav rantre ladan. Nou pou bizin prodwir. La, nou pe prodwir ki 20 % nou konsomasion. E sa osi, vinn mwins dan bann dernie lane, hein. Nou bizin al ziska 60 % prodiksion. Nou ena sa potansiel la, nou kapav fer li. Ziska zordi, tamarin, nou pe bizin inport depi deor, kapav pans sa. Ena siro kann nou pe inport depi deor, delo koko nou pe inport depi deor. Be ena piman sek ki nou pe inporte depi deor, taler gagn 20, 25 banann. Me ena boukou kiksoz ki nou kapav prodwir Moris, ena si bann zenn anvi rant dan prodiksion, bizin koumans, ena enn group ki kapav fer bann seedling, kapav fer bann semans, kapav fer bann plantil, kapav fer bann grafting, vedir bann gref ki zot kapav fer. Zot osi kapav pe plante, ouswa zot pe kapav transforme. Ena boukou, boukou nou bann legim ki pou bizin rant dan transformasion, parski petet nou panse ena boukou bann kiksoz ki pe sorti deor, depi deor, nou pa pou gagn li dan bann zour ki pou vini. Alor, ena enormeman, ena mem fertilizan, seki mo'nn konpran lematin, nou pe sey koz avek bann fourniser deor, pou ena enn problem, parski sak pei ki pe exporte zordi, li pou kapav gard sa pou li. Alor, nou, nou bizin rod bann posibilite, kouma nou kapav prodwir fertilizan. Mo'nn koz avek bann kamarad dan rezion Les, dan rezion Mahebourg, ziska Kat Ser. Bann la dir mwa, zot pe, ena enn parti pe servi bann gomon ki zete par lamer lor laplaz, zot pran li, zot fer li sek, zot melanz li avek fimie, zot pe servi. Depi konbien bann ane, anfin, bann vie metod sa. Alor, mo panse ena enormeman de kreno, mem dan lagrikiltir, nou kapav fer. Si kamarad ki fek koze, to pa pe gagn enn arpan later, pa fer nanye, pran 10 pies, pran 15 pies, koumans par legim fin, koumans par tipti, koumans par kiksoz ki to pa bizin al dimann larzan avek lot dimoun, koumans par kiksoz ki to kapav fer par tomem. Bizin enn ti bout later abandone pre kot lakaz, koumans li la, koumans 2 mwa, 3 mwa, 5 mwa, enn banane. Apre to gagn to kas, to kapav sifte, to al enn tigit pli lwin. Mo panse zame pa bizin dekouraze e seki pli grav, pa les zot dekouraze par bann, sirtou bann teknokrat oubien bann birokrat. Parski si bann zenn zordi zet zam, be nou fini la, hein. Zordi, laplipar bann biznes li okipe par bann dimoun ki zot laz li lao 55, 60 an. Nou ena tre pe zenn ki ladan. Alor, zot la, zot rantre, mo panse zot ena tou lavenir devan zot. E bann dimoun kouma Dave, kouma lezot, Mwa, dan mo sekter, si mo kapav ed zot, mo mari kontan, parski nou pena tro boukou letan pou nou viv. Nou anvi partaz tou nou konesans avan nou ale. Alor, li inportan ki zot, zot vinn bann model, parski li inportan ki zot res bann model pou lezot dimoun kapav trouv zot e swiv zot. Lezot zenn kapav trouv zot, zot swiv zot. Depar mo formasion, mwa enn ansegnan, mo travay dan kolez. Kan mo zanfan sorti depi dan kolez ziska zordi, hein, avek fierte, pena okenn zanfan ki somer zordi. Seki ena anvi al travay dan bann biznes, zot ale. Me seki pa'nn ale, nou montre zot bann ti sime, kwi gato piman, vann sa divan dan lari, zot gagn zot lavi. Si pa kapav fer sa osi, aste margoz, koup li, met li dan plastik, al vann sa, dimoun pena letan pou koup margoz zordi. Alor, ena boukou, boukou, boukou bann kreno kot nou kapav met nou bann zenn, kot bann zenn kapav rantre ladan. Me ena sel kestion ki nou, nou pa kapav fer enn dimoun vinn enn antreprener kont so prop lanvi. Fodre dimoun la, li ena lanvi, li anvi vinn delavan, li swazir so kreno e bizin pous li. Alor, mo panse ena boukou, mem ena boukou terin, taler kamarad pe dir pe gagn problem, wi, ena boukou terin. Nou bizin get enn kou ki manier, kot mwa, si ti dan Lenor, li ti pou enn lot zafer, mo ti pou rod terin, mo ti pou donn sa, parski mo trouve telman tro interese pou fer sa. Seki nou fer dan nou rezion, nou gagn boukou terin lib, hein, bann planter pa pe plante, nou demann zot pou 5 an, donn nou pou 5 an. Lerla nou fer li bout, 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 nou donn sa bann fami. Enn fami gagn 20 pers, 10 pers terin, li al fer so ti travay, ti plantasion, pou li, li pe gagne, li pa pe bizin aste so legim fin, plis li pe gagn ti larzan, li pe vande, e seki pli inportan, li pe permet so zanfan travay later. Sa li inportan. Alor, pou mwa, mo panse se enn bon lexersis, Dave, e bizin rod bann dimoun kouma twa ki pou kapav rant an kontak avek bann zenn, ki kapav koz langaz bann zenn, e zordi avek teknolozi, mo panse nou nepli ena frontier. Tou bann frontier inn disparet. Ena boukou bann dokimanter, boukou bann kiksoz ki nou kapav aprann osi fer. Mersi pou zot donn mwa lokazion vinn ar zot, koz ar zot, ekout zot boukou. Be, si ena kiksoz, mo pou touzour la. Mersi, gagn mwa atraver Dave, kot mo kapav ede, mo pou ede. Mersi, Kripalou. Donk, Julien, to bizin manz ar li, rod enn ti bout pou demare. Nou pe, de nou kote, avek Kripalou Seungoun, nou pe diskit dot proze, si bann zafer avanse, esperon ki, ok, ki kapav gagn kiksoz enn zour dime. Donk, Cindy, Kripalou, si to kapav met to mikro an mute. Donk, Cindy, wi, nou tann twa. Donk, nou kone o nivo sekter informel, ena enn gro problem. E, wi, bon, gete ansam ki manier kapav met bann diferan sekter osi ansam. Mo pa kone si Kevin ti gagn lokazion ekout twa. Dave, si to pa mind, mo ti anvi zis dir enn zafer o nivo Cindy, parski efektivman, le sekter di tourism pe pas par enn kriz pli konplike ki zame zot inn trouve dan listwar de Moris o nivo di tourism. E kan bann otelie ou bann lotel, Cindy, kot to perform, mo pe titway twa, me kot to perform, par exanp, ki pe dir twa deza ke ce n'est qu'en 2021 ki zot panse pou ena enn bonn repriz. Bon, se, a valer di zour, se enn pe larealite, hein. Setadir, pa anvi donn twa enn lespwar ki biznes pou retourn normal dan sa sekter la disi demin. Etan di, to'nn dir enn zafer e mo pe pans enn lot zafer, par exanp. To'nn dir, twa, to fer bann zafer de dans dan bann lotel, par exanp, wi, ok? Wi, to bizin gete mintnan kouma to kapav sanz to business model, parski bann lotel pou repran, hein, petet li pran 6 mwa, 1 an, 18 mwa, to biznes pou repran sa. Me in between, par exanp, mo pans enn lide, to kone, a Moris, nou ena apepre, nou ariv a enn popilasion ki pe vinn enn popilasion aze, setadir aging population, nou ena plis bann dimoun 60 an plis, et cetera, ki mo krwar anviron 200 000 personn aze a Moris, ki pou kontign grandi, hein, an fet, wi. E ki to ena ladan, dan sa 200 000 la, si to dir, par exanp, ena 50 000 aze ki kapav depans 200 roupi par mwa pou fer bann kour de dans an group daze, me la mem li fer twa enn marse de anviron 120 milion de roupi par lane. Donk, le total Moris. Alor, seki mo pe rod dir twa, seki dan to loptik ki to ete, to bizin get to metie, kouma to kapav rekanaliz li dan lot marse. Ok? E ke azordi, bann pansioner, parski, bon, bann pansioner, zot aze, Ena boukou pansioner ki res tousel ou zot res an koup ou zot marye, whatever, ki zot bann zanfan nepli avek zot, ti zanfan nepli la. E ke osi pa bliye ki pandan sa peryod la, nou pe koz petet bann personn aze ki ena pansion, kapav dir, be, zot res, mo pa kone, hein, zot ariv dan enn mindset ke zot anvi depanse dan lwazir, par exanp. Alor, to bizin gete kouma to shifte, aster shifte kapav, to kapav aprann atraver Megna e Deepika, ki successful atraver Internet, kouma zot lans sa atraver Internet, par exanp. Mo krwar, e twa, seki dan Moris azordi, enn dimoun ki ena 80 an, 70 an, li lor WhatsApp, li lor Facebook, li ena enn rezo e tou. Alor, to bizin pa dezespere, me pans inpe kouma to kapav pran to metie e ofer enn nouvo e kre enn nouvo marse. Voilà. Mersi, mersi pou le konsey. E se sir, mo pou bizin travay lor sa fason la mem, ofet. Se pou mo imazine enn tipe kouma pou reysi res ladan e kouma mo pou reysi avanse. Mersi boukou. Mersi. Bon, la, avan nou termine, wi, zis avan, mo pou demann Bipin swazir de, trwa kestion. Donk, petet an de mo, Bipin, li enn lot profil atipik. Bipin, enn lot kwa, wi. Enn profil atipik. Me mo kontan bann profil atipik. Donk, Bipin, se enn manufacturing engineer ki'nn fer osi bann etid de haute finance, ki'nn travay dan bann pli gro bwat a Lond pandan bien lontan, ki ti osi ouver so konpagni a Lond, dan lemond de la finance, e ki'nn desid plak tou pou li vinn planter dan Moris. Se pa lou, to tann sa la. Donk, Bipin, an de mo, ki'nn pik twa, e apre, mo les twa swazir kelke kestion, nou pou reponn ansam. Bien sir. Ki'nn fer mwa sanz de karyer, se tou sinpleman mo finn pas dan resesion an 2007, 2008, 2009, li finn ase markan. Donk, mo finn plin avek Lond. Mo pa pe dir zot mo pa ti successful, mo ti very successful at what I used to do. Me se le stres. Mintnan, mo ena enn biznes, mo ena laser dan lesid, mo plant tomat seriz, pwavron, mo bann klian se bann lotel, bann sipermarse, e konpare avek lavi ki mo ti ena avan, mintnan, li boukou pli kalm, e li very pleasant. Mo pena stres, mo pa bizin koz ek klian, mo pena stres klian, mo pa bizin rann kont tou le 3 mwa, mo pa bizin fer bann reports tou le 3 mwa. Epi tou letan mo finn travay pou mwa, anfin, mo ti pe travay pou labank apre liniversite. Epi mazorite mo karyer, mazorite mo lavi travay, mo finn travay pou mwa mem. Donk, laser, mo biznes laser, se mo deziem biznes ki mo pe fer dan mo lavi. E mo ti pe ekout bann zenn taler la. E mo ena enn advice pou donn zot, se pou zot kapav successful dan biznes, zot bizin osi pran enn de koudpwin dan figir along the way. Se enn zafer ki normal. Li fer zot aprann, li fer zot vinn pli for, li fer zot plan kouma pou run enn biznes, kouma pou manipil, pa manipil, manipil enn move mo, me kouma pou, kouma ou kone, Dave, li enn zafer ki pe sanze touletan, ou bizin kapav sanz avek lemond biznes. Donk, pasians e kouraz. E malerezman, nou pe trouv nou dan enn sitiasion inpe difisil mintnan. Me li pou improve, li pou improve, li pou get back to normal. Nou bann lotel pou get back to normal, li pou pran inpe letan. Me malerezman, omilie sa, in the meantime, nou pou pas par bann moman inpe difisil. E go ahead, Dave. Mo les twa pran kelke kestion. Yeah, I mean, mo finn get inpe lor lapaz Facebook. Nou fer li rapidman parski deza 6h10. Bon, enn de bann zafer ki bann dimoun inn releve, se akse a finans pou bann zenn ki pe rant dan biznes, ki pe anvi fer kelke soz. E malerezman, nou, a Moris, nou sistem banking, nou sistem lending, se enn sistem tre konservater, malerezman. Donk, e mo totalman dakor avek Kripalou, the way to do it, sirtou dan lagrikiltir, kan enn dimoun pe anvi koumanse, se koumans tou piti, epi ramp it up as we go along. Donk, se enn de bann zafer ki mo'nn trouve, ki bann dimoun ti pe demande online, lor Facebook. Ok, donk nou pou reponn lor enn ti moman. Ki to ena dot kom kestion? Enn lot kestion, se, ena enn nou bann viewers pe demande, eski bann vegetable and fruit sellers, eski zot bizin listed par constituency ou par distrik, eski bizin split them up, eski se enn sistem ki pou marse pou nou? Enn lot kestion ki ase interesan, se eski nou kapav carry on avek the current financial system? Donk, mo panse seki li pe rod dir, se eski nou kapav kontigne ek sa boom and bust economy ki nou pe trouve? Nivo model ekonomik, mo sipoze. Wi, le model ekonomik, wi, vwala. Ok. Vwala. Kevin? Le model ekonomik, petet, pou demare? Ba, bon, mo krwar nou tou pe fer sa refleksion la mondialman. Nou pe trouve ki ena boukou diskision, deba zordi lor ki model ekonomik, eski sa model di kapitalis ki nou'nn kone, ki nou'nn aprann par ker dan lekol, ki ti dir nou ki tou pou korek, tan ki nou adopte kapitalis, e ke, vwala, nou trouve ki, anfet, ena enn laspe di kapitalis ki, nou deza koz sa avan, ki enn lextrem, mo apel li enn lextrem kapitalis ki dabor pa feed dimoun, mem kan things go well, e ki, premie zafer ki li fer, kan things doesn't go well, li pini bann dimoun bien plis, o ba de lesel. E nou pe trouv sa zordi. Mo krwar ena enn refleksion ki pe fer, e mo krwar nou, o nivo de Moris, lasans ki nou ena, nou enn ti lil, nou pa pe bizin manage 1 miliar dimoun kouma Lasinn ou Lind pe fer li. Alor, mo krwar nou bizin fer sa refleksion la, setadir zordi, ki kalite model nou anvi? Enn model ki petet kot tou dimoun retrouv li, enn model kot petet ki nou pa bizin ena lextrem ris avek lextrem pov, e ki lextrem ris li vinn inpe pli conscious of zot rol pou zwe. Setadir ki bien souvan nou trouve ki bann CEO, pourtan, hein, mo ena boukou kamarad ki CEOs, hein, ki zot fer la une des journaux, parski zot pe roul bann konpagni ki fer par miliar, me dan mem konpagni, lanplwaye peye a 10 000 roupi. Eski se sa ki nou bizin selebre? Ouswa nou, nou bizin petet, atraver bann zenn, get kouma taler la, Megna inn koze, Deepika inn koze, zot dir ki se pa money ki drive zot. E mo panse ena boukou zenn zordi ki dir, be, se pa money ki drive zot mondialman. E petet zot bizin bouskil nou pou fer sa sanzman la, parski at the end of the day, sa CEO ki drive sa gran konpagni la, li rien san bann konsomater. Alor, bann konsomater, se bann zenn. Si zot sanz zot model de konsomasion, zot pou avoy bann sign tre for o nivo bann CEO. Setadir demin, par exanp, si enn CEO, mo donn enn exanp, hein, si enn CEO ki zot panse li unfair dan se sistem, be, zot aret konsom so prodwi. Kan zot aret konsom so prodwi, li pou perdi an term de chiffre d'affaires, li pou bizin konpran. Mo pe dir, anfin, mo pe dir li, li pou bizin konpran, mo pe karikatir inpe le deba. Mais moi, je pense que aujourd'hui, nou pe sorti la, mo espere ki nou repans nou model, ki nou aret sa model de iperkonsomasion ki mo'nn trouve depi Moris depi 2012, c'est un peu l'effet de Bagatelle, hein, de shopping mall. Sa kiltir de konsomasion. E kan nou kondir loto ou kan nou pe roule atraver Moris, zot pou trouve ki ena laplipar billboard plakarde par kredi. Setadir, tou zafer lor kredi. Mo krwar zordi nou bizin reflect, dir, be, ki nou kapav viv? Eski nou bizin bann zafer kredi? Eski nou kapav bann zafer pli de baz? Par exanp, taler la, mo ti pe dir, mo krwar Christine, se sa? Sorry, mo bliye so. Christelle, oh, sorry, mo bliye. Christelle, Cindy, Cindy. Cindy, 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 sorry, sorry. Cindy, se ke, par exanp, dan so metie, ben, li travay toultan pou bann lotel, ki enn model ekonomik, e ki demin, li kapav la switch enn lot model ekonomik, setadir amenn di boner avek bann dimoun aze, ki bizin azordi pas inpe plis letan de leisure. Alor, moi, je suis, écoute, nou kone ki pou tre dir sa de, trwa prosenn zane, me dan ladversite, mo krwar nou kapav come up with something very beautiful, e mo panse ki nou, nou ena bann relasion avek bann CEO, et cetera. Nou bizin konsiantiz bann la e osi fer bridge le gap, hein, setadir ke montre zot ki bann zenn kapav vinn avek enn diferan economic model. Alor, pou rezime, mo pozitif e mo totalman dakor avek seki Bipin inn dir. Totalman subscribe seki linn dir. E mo dir li bravo ki linn sorti dan, on appelle ça the rat race, dan Lond. Li ti kapav kontign, li ti kapav pran so laretret Lond, me linn deside pou retourn Moris, pou li amenn so pier a ledifis. E bravo, e mo espere ki nou ena ankor Morisien, diaspora ki kapav vinn fer sa, kwa. Mersi, Kevin. Mo finn call out, Meghna, eski to panse par rapor a seki to fer an matier de, par exanp, kour yoga, eski ena kiksoz ki to kapav aport a Cindy? Cindy, an matier de dans, pou revinn enn tipe lor propozision de Kevin, pou bann personn aze, et cetera, par exanp. To mikro off la, Meghna. Petet le model, wi, le model, mo ti pou bien kontan partaze. Donk, zis avan revenir a Cindy, mo ti anvi enn zafer, mo ti anvi koz avek sa garson ki ti anvi fer plantasion, hein. Efektivman, kan mwa, mo'nn koumanse avek mo larzan ekonomi, mo prop larzan ekonomi ki mo'nn investi dan mo konpagni. Ek zis pou et kler, the only support ki mo gagn de bann paran, se moral support, e ki zot pous mwa pou al ver seki mo ti bizin ale. Me dan mo latet, se ke, pe inport seki arive, pe inport seki pase, nou bizin kapav strive, nou bizin kapav fer fas bann zafer. Ek osi, seki mo ti anvi azoute de la, se ke avek sa garson ki ti anvi plante la, se ke you have to start small, kouma zot tou inn dir. Nou pa kapav demar, tou zafer seki ou koumanse, ou bizin kapav koumans tigit. Parski mo'nn fer lerer dan lepase, kot mo think very big, very, kouma dir, very, enn fason tre, tre ambitious. E finalman, nou skip sertenn bann step parski nou pe al ver sa lanbision ki extravagan la, san oubliye ki nou bizin vreman, nou ti kapav koumans kapav plante dan nou ti zardin. Nou ena kat, sink kamarad, sakenn plant dan so ti zardin. Nou koumans teste nou prodwi, vande, fer nou marketing, kre nou paz Facebook, apre gradielman ogmante. Donk, pou revenir a Cindy, se enn tipe sa. Donk, nou travay dan enn lotel, nou trouv zis lotel la dan nou stratezi, ki se sa ki nou fason de income. E pandan tou sa lane la, nou al dan sa sel stratezi la, san panse ki nou ti kapav diversifie. E mo panse sa sitiasion de COVID-19 la, seki pe aprann nou, se ki defwa diversifikasion de nou fason de zener fon, li inportan kouma enn antreprener. Pou revenir a yoga, donk yoga, kouma mo sekreter zeneral asosiasion ti dir, nou bizin kapav, kouma enn antreprener, kapav fer bann lezot travay pou ki nou kapav sustain noumem e osi fer nou antrepriz. Donk mwa, kan mo pe fer yoga, yoga mo pe fer, mo pe teach yoga, mo pe gagn reveni, ek mo lantrepriz, se kiksoz de diferan. Li pa zis yoga. Li vreman regroup bann holistic practitioners ki ena dan Moris pou ramenn zot ansam, pou ki mo propoz bann sertenn servis, bann sertenn prodwi ki diferan e ki kapav donn plizier freelancers travay. Donk, pou revenir a Cindy, se ke ou enn profesionel de dans. Donk, ou kapav sey gete kouma ou kapav servi sa skills ki ou ena la, kouma bann la dir, montre bann vie dimoun. Mo ti anvi azoute osi ki lontan ti ena bal, ti ena bal kot bann dimoun ti kontan ale, zot ti kontan danse, laba zot ti pe rankont bann ti kopin, ti kopinn. Mo panse boukou maryaz inn arive atraver bal dan lepase. Donk, kapav sa bann personn aze la, retrouv zot, reorganiz bann ti bal, reorganiz bann ti bal, bann ti restoran, fer zot vini, enn ti manze, enn ti sesion bal dansant. Mo panse dimoun pou kontan sa bann zafer la, ek efektivman, Cindy, mo mo bien dan lorganizasion, donk si ou bizin sertin bann lide, bann konsey kouma pou organiz bann zafer pou kre enn nouvo marse, be, sertennman nou kapav koze pou ki mo kapav sey aport mo lapwi a sa nivo la. Ok, mersi. Ah, tre bien. Power of collaboration. Bon, lezami, nou ariv tar, mo krwar nou pou termine. Ena enn dernie pwin. La première question, Bipin, c'était par rapport à l'argent, accès aux finances. Donc, c'est bien ça, hein? Donc, Oui, c'est bien ça. Kevin, bon, wi, efektivman, pena, lakse o finans, li touzour mari konplike. Laplipar ditan, to bizin kolateral. Donk, lane dernier, ti ena enn scheme pou les femmes entrepreneurs, pou bann loan de la DBM, si mo pa tronpe, ziska 500 000, san kolateral. Me avek plizier dimoun ki mo'nn koze, dir mwa, li pa toutafe koumsa. Mo pa kone le fi, Dipka ou Megna, si to ena. Wi, mo ti a ransegne, ou bizin ena minimum 50 000 roupi pou kapav, minimum 10 % pou kapav akse sa 500 000 la. Ek ou bizin osi prouve ki ou ena enn lot sours de reveni ki pou kapav asire ki ou kapav ranbours sa loan la. Donk, se egzakteman, eski ou ena enn lot travay ki kapav asire ki to kapav ranbours sa loan la. Donk, for me, it was, sete which is which. Premierman, zot propoz ou enn loan pou kre ou antrepriz. Dezieman, zot demann ou eski ou ena enn job ki kapav asir sa scheme la, an ka ki, be, defwa, mo res perplex dan rezonnman sa sistem la, hein, fransman. Donk, sa ve dir to bizin res anplwaye dan enn lantrepriz pou to kre enn nouvo lantrepriz. Wi, efektivman, se, anfin, zot pa servi le term anplwaye, me zot demann mwa, eski mo ena enn reveni mansiel kapav ensure ki mo kapav ranbours sa loan la. Mersi. Dipika? Donk, li vinn enn garanti. Enn garanti. Savedir, ou bizin ena enn garanti, me an verite, bizin ena garanti la. Se sa, setadir, le scheme, sete pa pou bizin ena garanti, just bring a business plan and all, me an verite, kan ou al laba, bann-la pou dir, oh wi, as Megna inn dir ki pou bizin ena sa sours, enn deziem sours, pou bizin ena, mem ziska ena enn dimoun kapav vinn poze pou dir ki wi, take the charge, ena tou sa bann zafer la. E mem later. Dakor. Pou kapav angaze. Ok, be, nanye pa'nn sanze. Kevin, to le razout quelque chose, on va clôturer? Ben, je pense qu'au niveau funding, mo koz crowdfunding, parce que je pense aussi qu'il y a un certain pourcentage de Mauriciens qui est un peu plus fortuné, ki petet zot pena par milion, miliar, whatever, ki zot dispoze fer bann ti investisman akote, me selman zot pa gagn letan al rod bann proze, et cetera. E mo krwar, Dave, to ena enn platform ki la, mo krwar se enn zafer ki petet kapav kree kot donn loportinite bann dimoun ki kapav investir 10, 15, 20, 30 000 roupi, whatever it is, baze lor bann business plan ki bann zenn kapav soumet e ke Smart Citizen kapav vinn enn katalizer de sa, kwa. Again, atraver lateknolozi, hein. Par exanp, ena dimoun kapav dir, to kone, par exanp, to kapav gagn 100 dimoun ki dir, be, mo dispoze fund lwe enn later parski ena kikenn pou al fer prodwi bio e ki noumem atraver nou fami, ena 500 dimoun ki kapav konsome. Mo pou partaz avek twa, Kevin, apre, donk, off social media, kelke proze ki lie zisteman avek sa, ok? Donk, an premie, mo reponn petet Megna, ti dir enn zafer taler la. Smart Citizen, kan li ti kree an 2016-17, so premie lobzektif, se et sa tranplin pou enn zenn gagn so premie staz, ki fer li gagn so premie lexperyans pou li gagn so premie travay. Ok, se ainsi ki nou demare. E apre, dan lafoule, sete akonpagnman de diferan asosiasion de PME dan le rezion. Me la, wi, efektivman, mo pe travay lor enn model ki kapav vinn ase konplex, kan nou koz teknolozi, ke se swa token ou whatever. Donk, nou pou koz sa, Kevin e Bipin, nou pou koz sa pli tar, parski mo pe travay lor sa business model la, pou zisteman donn le soutien bann diferan PME pou kapav fer sa premie pa la, anfet. Kouma ena lide. Chers amis, be, inn ariv tar, 18h29. Remersie zot tou pou zot prezans, prezans. Mo rapel bann internot, hein, parski parfwa mo gagn move zorey lor internet. Dir mwa, mo fer reynion, nou bizin fer social distancing, et cetera. Non, mo dan mo lakaz, sak kamwad dan so lakaz la, nou pe zwenn virtielman. Parey koumadir nou get fim, bann akter la lwin laba. Sur ce, bonne soirée, à bientôt. Ciao. Merci. Allez, merci, Kevin. Au revoir tout le monde. Merci, Kevin. Bonne soirée. Au revoir. Bye bye. Good luck, les filles. Julien, toi aussi. Bye bye. Merci, bye. Bye. Merci encore une fois à tous.